ทุกท่านนะคะดิฉันวรัญญา กิจวัฒนาค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรสำหรับวันนี้นะคะขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Innovative Neurotech ซึ่งเป็นงานที่บริษัท iEducation Zone นะคะจำกัดได้ร่วมมือกับ Neurocode Research จัดงานสัมมนาค่ะแนะนำงานวิจัยและโปรแกรมพัฒนาสมอง Neurocode นะคะ Neurocode นี้นะคะช่วยเสริมสร้างศักยภาพและพัฒนาสมองมนุษย์ได้อย่างไรได้อย่างรวดเร็วค่ะแล้วก็ทำให้มีสุขภาพที่ดีและช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองส่วนที่ไร้จิตสำนึกที่โดยปกติแล้วมนุษย์ไม่ได้ใช้งานนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ลำดับรายการถัดไปนะคะดิฉันขอกล่าวต้อนรับเป็นพิเศษกับแขก VIP ของเราสำหรับวันนี้นะคะท่านที่1ค่ะดร.สมพรสามทองกลั่นค่ะผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนสพทนะคะสวัสดีค่ะท่านถัดไปค่ะดร.มนทาวิญญโสภิตค่ะผู้อำนวยการกลุ่มโรงเรียนเสริมทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษค่ะลำดับถัดไปนะคะคุณทัชพลธนิกโชคกอบกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท Amass Learn จำกัดค่ะท่านถัดไปนะคะเรือตรีหญิงทินัสศิรินนะคะศรีชุมพลกรรมการผู้จัดการบริษัทแฟรนไชส์ Hands on Art ค่ะแล้วก็คุณชุติมาทวีขจรวงศ์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบนวัตกรรมและเทคโนโลยีระยองค่ะลำดับถัดไปนะคะดร.นุชนาถรักศรีนะคะจากสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสุดท้ายนะคะคณะผู้บริหารโรงเรียนเลิศล่าทุกๆคนเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะก่อนอื่นนะคะที่ฉันขอพูดคร่าวๆนะคะถึงรายการในวันนี้ให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบนะคะว่างานของเราจะมีอะไรบ้างค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมีการบรรยายการแนะนำเรื่องนวัตกรรมพัฒนาสมองโดยมิสเตอร์แทงนะคะแล้วก็เราจะมีช่วงเสวนานะคะช่วงที่2เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ตอบคำถามนะคะของผู้เข้าร่วมงานซึ่งจะดำเนินรายการโดยท่านดร.วิริยะฤชัยพานิชค่ะแล้วก็ช่วงที่3นะคะเป็นช่วงสาธิตกิจกรรมค่ะอันนี้คือขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจเข้าร่วมงานกิจกรรมนี้สามารถเชิญได้ตามสะดวกเลยนะคะผู้ใดที่อยากจะเข้าร่วมค่ะแล้วก็ในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการบรรยายในหัวข้อนวัตกรรมพัฒนาสมองค่ะซึ่งดิฉันขออนุญาตแนะนำประวัติและก็ผลงานของท่านผู้บรรยายก่อนนะคะท่านเป็น CEO และผู้ก่อตั้งบริษัท Neurocode Research ค่ะซึ่งได้ก่อตั้งเมื่อปี 2015 ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะและได้มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ปักกิ่งประเทศจีนอีกด้วยค่ะมีชื่อว่า Beijing Neurocode Technology จำกัดนะคะท่านนี้ก็คือมิสเตอร์แทงค่ะเป็นนักวิชาการผู้คิดค้นโปรแกรม Neurocodeมีประสบการณ์ด้านการวิจัยพัฒนาปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีระบบประสาทสมองมีผลงานลิขสิทธิ์มากมายนะคะระดับนานาชาติโดยเฉพาะด้านคลื่นเสียงระบบประสาทค่ะขอเรียนเชิญมิสเตอร์แทงนะคะ CEO and Founder Neurocode Research Mr. Tang please come up on the stage Hi, good afternoon. Good afternoon, ladies and gentlemen. I think they have introduced me. So I'm very happy here today to be in Thailand to share with you our research work from Neurocode technology and some of the work we do and how we help people to learn to improve their learning effectiveness. A little bit background of myself. I was from the research arena. I started with artificial intelligence, AIs, and neural network, and then we moved into neural sound wave technology. We have today filed 8 patents in this technology and 2 original music copyright ownerships. A little bit background about myself. I was a lecturer, researcher and senior management from Temasek Polytechnic, National University of Singapore and the Agency of Science and Technology Research. I have represented United Nations to present in different countries, basically in the area of intellectual property as international expert speakers. And a lot of my papers have been published. You can still find them online today.
They're in the United Nations World Intellectual Property Organization's website. This paper has been adopted by a lot of countries, including the United States, their trade commissions, African medical librarians, and the Republic of China. I was the inventor of the world's first virtual factory, so this is something interesting to share with you. A piece of research work I did 20 years ago. I think it's 1997, and there's a news on this. What is called virtual factory 20 years ago. ค่ะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเรียนเชิญผู้แปลของเราในวันนี้นะคะคุณจิตประภาขึ้นมาบนเวทีค่ะ Volume is a bit. ค่ะสวัสดีค่ะ China and Microsoft. Join us after the break as we visit the world's first virtual factory, and it was developed right here in Singapore. Singapore has come up with the world's first virtual factory. Using the internet, designers at different locations can now shape and test new products for manufacturing. Developed by the Temasek Polytechnic, National Computer Board, and Singapore Telecom, the virtual factory was unveiled at an industrial automation exhibition today. Called the Art-to-Part Factory of the Future, Temasek Polytechnic hopes to make the technology available in the market in 1 to 2 years' time. The new process is expected to help cut costs and save design time by at least 5 times, which could help small and medium enterprises improve their competitiveness. It would have revolutionized the way designers work, because with collaborative design, you could work from anywhere. Okay, that's the first impact on the designers. On the manufacturers, they would have widened out a lot of resources available to them. Temasek Polytechnic now has a Mechatronics Design Center. The $5 million center is the first of its kind in this region. It aims to enhance Singapore's competitive edge in computer-aided design and manufacturing. Speaking at the centre's opening, Minister without Portfolio Lim Boon Heng said it will bring the manufacturing sector to a higher level of productivity to take on future challenges. Hence, the need to build world-class design skills and exploit the power of design automation technologies. The centre's courses upgrade workers in the electronics, precision engineering, and prototyping industries. And it hopes to train nearly 2,500 workers and professionals. So this is internet in the 1997, you remember, right? So that was me in 1997. I'm still like that now. Someone says you have 25 years research, are you sure? I said I'm as young as you. What's my age? Look at my son, he's probably your age. Okay. And they say, what's your secret? The secret is to keep your brain relaxed. Don't stress yourself too much. Right? After all your stress work, we teach you how to relax. So I also headed one of the Singapore's main board listed company. For 5 years, I was CEO of a public listed company. This is some of the work I did. And now let's get into the actions. Okay, a little bit introduction about our company. Our company is called Neural Code Research. We have started this research about 10 years ago. In fact, more than 10 years now. It's 2008. We started the research into human brains. How do we improve it? And then we started the commercial validation, which means the official business, in 2015. So it's about 4 years now into market. Today, we are spread in different countries. We have Neural Code Research Singapore as our HQ, our headquarters. We have office in Beijing, in Shenzhen, and then in Malaysia, Thailand, India, and Taiwan. So these are a group of companies, and we filed 8 patents into this technology. A little bit about milestone, where we come from. We started our company in 2015, that's about 4 years ago. In 2015, in November, I was invited to present at the World Health Organization in China, in Chongqing. This is a world conference on wellness as a whole. Alright, so of everyone presented there, I was the only one who presented about the brain. Everyone is talking about health supplements, all kinds of products, health products. Right. So the part that in the world today that is highly neglected by most people in the world is our brain. We take care of every part of our body, but except the brain. So today, if you go to a doctor, a medical doctor, and you say, "Doctor, I'm very stressed. Can you give me an MC?" Will you get it?
You cannot. Because no doctor today can measure your stress and give you an MC. Right? So we work with medical doctors. How to measure the stress. But you cannot give an MC because it's not validated yet. It will take another 30 years before it can be approved. ค่ะสรุปคร่าวๆนะคะมิสเตอร์ตังมีประสบการณ์ด้านการวิจัยพัฒนาปัญญาประดิษฐ์นะคะแล้วก็เทคโนโลยีระบบประสาทสมองมีผลงานลิขสิทธิ์ระดับนานาชาตินะคะด้านคลื่นเสียงระบบประสาทและเป็นผู้คิดค้นระบบโรงงานผลิตเสมือนจริงสำหรับผลิตต้นแบบงาน3มิติที่ใช้กันทั่วโลกนะคะมิสเตอร์ตังรับตำแหน่งเป็นอาจารย์สมาชิกคณะบริหารอาวุโสให้แก่มหาวิทยาลัยโพลิเทคนิคเทมาเซกนะคะและสถาบันวิจัย A-Star และดำรงตำแหน่ง CEO ให้กับบริษัทลูกในเครือเคยได้รับเชิญให้กล่าวปาฐกถาในงานขององค์กรสหประชาชาติ UN นะคะองค์กรสร้างสินทางปัญญาโลกในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็วิดีโอที่มิสเตอร์ตังโชว์นะคะก็ให้เห็นว่าได้มีประสบการณ์การทำงานด้านการวิจัยนะคะในด้านนี้ตั้งแต่เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วค่ะ In 2016, we did a training for the Malaysian universities, professors and students in AI and artificial intelligence. So what we are doing today is application of AI into neuroscience. So that's called neurotech. Neuroscience is the fundamental study about brain, neural things, but it has not gone into the technical part of what we are doing. And the rest are the news that we are covered by the news. In 2017, we did a training for a soccer team in Singapore. This is a very interesting arena. In the world today, the top soccer clubs in the world, including Spain, UK, we are talking to them now. The competition is not just about skill. The competition is about mental strength, reactions. How do you train soccer players or any other sport players? How to react at that moment. Alright. So that is what we did, the brain training for them. ก็เป็นการเทรนนิ่งด้านสมองนะคะให้กับนักกีฬาเพื่อที่จะให้มีกำลังในด้านความคิดนะคะสามารถที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาได้ดีค่ะ In July, we signed a licensing deal with a public listed company in China. Basically, we produce sound wave to help babies from 0 years old to 3 years old to come into this world with proper mental health, mental wellness. Because children, when they are in the mother's womb, they are highly protected. They have no disturbance, there is no sound, there is no light. The moment they get into our world, their brain is highly stressed because all the sound signals are coming to them. How do we help them? So this is the technology we built. In July, we did a corporate training. So this is a training for all the senior management in the Singapore Telecom. This is one of our telecom company in Singapore. And then September, we did economic cooperation with the Indonesian government. So this is basically to help the government to be stressed. Because the governments are highly stressed. And we did some project for shopping mall. This is interesting technology that we built the sound wave into a shopping mall in Singapore. And a result after 2 months of testing, their sales increased by 14%. So that's interesting. That means people like to shop in a place they feel relaxed and they like the place. ค่ะสำหรับในนี้นะคะสำหรับปัญญาประดิษฐ์เกี่ยวกับคลื่นเสียงนะคะก็คือได้ทำการช่วยเกี่ยวกับพ่อแม่และเด็กอะค่ะเวลาเด็กเกิดมานะคะก็เขาจะแบบไวต่อเสียงสมองเริ่มทำงานอันนี้ก็จะทำให้รีแลกซ์มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีเทรนนิ่งด้านการจัดการนะคะในองค์กรเอกชนต่างๆรวมไปถึงการเทรนนิ่งอื่นๆที่เกี่ยวกับระบบประสาทและสมองด้วยค่ะ And in October last year, 2017, we did a project for the hospital in Malaysia. So this is for the doctors. Before the doctors, this is a delivery ward. Either it's a natural delivery or it's a cesarean operations. The doctor need to distress themselves, prepare them mentally so that they are not under stress before they go for the operations. In February 2018, last year, we published a research paper in Germany, and the research gate Germany has got a lot of good response. So maybe second half of the part, we will be doing the live conference then. 2018 May, we forged a strategic partnership with a company in Singapore. This is a non-profit organization called Enable Asia. Our objective is to build a world without dementia. This is for elderly people. People who get old, they start to lose their memory system, they start to forget things, they
start to have a lot of sleep problems and they start to get the dementia. How we help them. In July 2018, we do a technical exchange with doctors and researchers at Khoo Teck Puat Hospital. So this is one of the Singapore hospitals that focus on elderly, research into elderly sickness. ค่ะสำหรับด้านนี้นะคะก็คือทีมของมิสเตอร์ตังเนี่ยค่ะได้ช่วยทีมแพทย์นะคะก่อนที่จะมีการผ่าตัดเนี่ยให้รู้สึกกดดันน้อยลงนะคะแล้วก็ผ่อนคลายก่อนที่จะทำการผ่าตัดรวมไปถึงการช่วยเหลือผู้ป่วยสูงอายุนะคะที่กำลังความจำเสื่อมหรือให้ลดน้อยลงนะคะ In August 2018, we signed our master distributorship for a product in China with a Beijing company. So this is a school. It's basically a school that has been around for 12 years. They own a 3-story buildings, pretty big school. So they'll be distributing our products into all the education companies in China. In 2018, we were invited by the Consumer Association of Malaysia to share benefit of neurosound wave to the consumers. 2018 November last year, which is a few months ago, we launched our official HQ in Shenzhen. So this is our training headquarters in China, southern part of China. And in January this year, we signed a technology licensing deal with one of the very big education product manufacturer company in China. This is a company that produces equipment, products to help children education, and they are huge. They are the largest actually in China. So they'll be putting our technology into the products for the children. ค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะก็คือมิสเตอร์ตังเนี่ยได้ทำการเซ็นสัญญานะคะแล้วก็ช่วยพัฒนา Product ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของเด็กนะคะโดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เซินเจิ้นประเทศจีนค่ะ Okay, so that's a little bit background about us. Our company's mission has two parts. The first part of our mission is to develop effective technology to enhance brain power, humans' brain power, and to improve our mental wellness. And the second part of our technology, of our mission, ค่ะสำหรับส่วนแรกนะคะมิชชั่นก็คือเพื่อที่จะพัฒนานะคะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของสมองค่ะ the second part of our mission is to help special needs people, okay, with hyperactivity, children especially, autism, depression, and dementia. So it's to improve the quality of their life. This is non-profit part of our mission, our company. ค่ะสำหรับมิชชั่นหลักเลยนะคะก็คือช่วยผู้ป่วยพิเศษนะคะผู้ป่วยที่เป็น hyper activity นะคะหรือว่าออทิสติกรวมไปถึงความซึมเศร้าแล้วก็การผ่อนคลายความเครียดค่ะ Okay, now we get into our brain, the mystery of our human brain. Every one of us has a brain, but today even the top neuroscientists in the world have very little understanding of our brain. There's very little understanding of our brain. How our brain thinks. How do we make decisions, right? If you decide to have lunch later, would you choose Japanese food? Would you choose Thai food? How do you choose? How does your brain make a process? Right? So this is the mystery of our own brain. An average adult, all of us, we have about 100 billion neurons. Imagine that number we have. So today we have a lot of neurons in our brains, right? But this neuron by itself is not so useful. So you may have a lot of neurons, but they're not useful until they are connected. When neuron connects, it forms signals, it starts to work. It's like you have a handphone. Your phone, if it's not Wi-Fi, it's not so powerful, right? You don't have a signal, you don't have 4G, you don't have Wi-Fi, your phone cannot do a lot of things. So you need to get on to connect other people. Right? Today we are all into a very well connected world with social medias, all the connections. So your brain has the same thing inside. Your brain needs to talk to the next cell to start all the functions. ค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะก็เกี่ยวกับความซับซ้อนความลึกลับของการทำงานในสมองนะคะโดยที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยก็คือเกิดมานะคะมีตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้เราใช้ได้อย่างเต็มที่เนี่ยต้องมีการพัฒนาหรือว่าเชื่อมต่อนิวรอนในระบบสมองค่ะ Okay, now I'm going to share with you a little bit about our brain. All of us, how our brain develops, how we go through the whole life cycle of our brain. We are all born with a brain that only has 20% neuron connections. So what does that mean? That means God gave you a brain with only 20% software.
80% of software is not there. So when we are born, there's a lot of things we cannot do as a human. Right? Things we cannot do, we cannot talk, we cannot walk. Right? Imagine if a baby who born and say, hello mommy, hello daddy, you start to get panic. Right? So that does not happen because your brain, that function is not there. It cannot recognize you, there's no information inside, you cannot speak, you cannot even walk. So humans are born with only 20% neuron connections, meaning there are 80% of human function that are not available, they are not connected yet. Right? So that's how we are born. ค่ะคนเราเกิดมานะคะพร้อมกับเซลล์ประสาทที่เชื่อมต่อกันเพียง 20% นะคะจึงมีพื้นที่ว่างให้สมองสามารถพัฒนาได้อีกอย่างมหาศาลการเรียนรู้ของสมองนะคะเริ่มต้นขึ้นจากการหัดเดินและหัดพูดนะคะก็เป็นช่วงวัยที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการพัฒนาศักยภาพของสมองค่ะ So the first thing our baby does, when the baby is born, the first thing in their brain is the neurons start to connect. That's the first thing we do, right? By itself. So this is what we call the growing phase. So your brain will start to connect the moment you are born. You will start to receive information, you start to see lights, you start to hear sounds, you start to recognize the same face again and again, you start to smell, you start to do a lot of things. So your brain start to work. So you start to connect. That will take about 30 to 40 years. Right? When you reach about 30 to 40 years, your brain reached the peak of your life. That means you are at the best, the strongest brain. So that is about 80 to 90% neuron connections. Animals are different. Okay? Animals are totally different from human brains. A dog. Okay? When a dog is born, animal has 90%. They already have it 80 to 90% when they are born. So when a dog is born, it can start to bark, start to run. A dog don't have to take 1 year to learn how to walk. If animal learn 1 year to how to walk, they will be out. They will have bones. They will not have animals anymore. If a tiger take 1 year to learn how to walk, somebody will eat it out. Right? Humans are different. Right? So we are very different brain than other animals. It takes us a lot of time to connect, to learn, to receive information, to form what's inside them. So they will take about 30 to 40 years. Right? So when you're, most of you are at this peak now. I'm also at this age. I'm 35 years this year. Right? So what happened after that? After 40 years old, what happened? The first thing you are going to feel is that you are going to start to lose your memory. You start to be forgetful, like it or not. Right? All of us go through that phase. So you start to forget things. You start to realize that, how come I keep forgetting things? I go out, forget to bring my key, I forget to bring my handphone. If you're 20 years and you have that, please watch out. Please be careful. Right? That means something is wrong with your brain. Your neurons are start to break up. Neuron can connect. You also can break up. Like your body muscle. Right? When you're young, you exercise, you train yourself up to be very strong. When you get old, you start to break up again. You start to deteriorate. So that is the phase that we go through, the second phase of our life. ค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะคนเราเกิดมานะคะด้วยศักยภาพของสมองเพียงแค่ 20% นะคะแตกต่างจากสัตว์ที่เกิดมาพร้อมกับศักยภาพของสมองถึง 90% เมื่อเราเกิดมานะคะมีศักยภาพของสมองเพียงแค่ 20% หมายความว่าเราจะสามารถเรียนรู้ที่จะเพิ่มศักยภาพตรงนี้ได้อีกถึง 80% เลยค่ะในขณะเดียวกันนะคะสำหรับสัตว์ก็คือเกิดมาแล้วมี 90%เหลือพื้นที่ให้เพิ่มศักยภาพเพียงแค่ 10% ทำให้พวกสัตว์ต่างๆเนี่ยไม่สามารถได้เรียนรู้ได้เท่าที่มนุษย์เรียนรู้ได้นะคะเพราะฉะนั้น เมื่อ Neuron Connect ก็คือระบบประสาทนะคะเชื่อมต่อกันมากขึ้นนะคะสำหรับมนุษย์ดีที่สุดคือในช่วง 40-50 ปีนะคะส่วนใหญ่เราก็อยู่จุดสุดยอดของศักยภาพสมองเราแล้วนะคะตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นพอหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มความจำเสื่อมลงเราจะเริ่มลืมโทรศัพท์ลืมกุญแจลืมนั่นลืมนี่นะคะก็เราตรงนี้เนี่ยก็สามารถลดความเสื่อมตรงนี้ได้ค่ะ So once we cross 40 years old, your brain start to age, like any part of your body. You start to age. What happened in the aging process? That means your neuron connections that you build up over your whole life start to disconnect, start to break up. So you're going to lose some memory, you're going to lose some functions, you may lose your spatial function, that means you cannot walk, you may tend to fall down. So you lose a lot of judgments, you lose a lot of things in your brain. Right? So typically, after 60 years old, you only left with 50% of the neuron connections. So that shows how important to keep our mental wellness. Alright. So that is under normal conditions.
If a person is under high stress or medical reasons, did not take care of their brain, he may get into a very bad situation, which we call dementia. The dementia is a situation where your brain goes back to where you're born. Alright, so what does that mean? Sometimes you see elderly people, they behave like children. Right? So they're very childish. How come your parents, when they get old, they become very childish? They are. Because you are what your brain is. Right? You are what your brain is. How you think. Right? Imagine if you lose all your memory, you are not what you are. You lose everything, you lose everything. So when your parent, when the elderly people, if they get into this situation, they start like a child. They can't even eat themselves, they can't even take care of themselves. So that's the stage we call dementia. ค่ะในส่วนนี้นะคะคุณตังพูดถึงว่าเมื่อเราอายุสูงขึ้นนะคะเกิน 60 ปีไปแล้วเนี่ยระบบในประสาทนะคะที่เชื่อมต่อกันจะลดเหลือเพียงแค่ 50% ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า dementia ก็คือว่ากลับกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเช่นไม่สามารถเดินได้อย่างคล่องแคล่วนะคะลืมนั่นลืมนี่มีความรู้เหลืออยู่เพียงนิดหน่อยเหมือนกับตอนแรกๆที่เรายังเป็นเด็กอะค่ะ So our objective of research is to prevent this, and I am at this age here, but my brain is here. That's what we need. Keep you there, but you behave like this, you walk like this, you talk like this, you think like this, and you look like that. That's what you need, right? So keep our brain young, because you have no control over your brain. Your brain controls every part of your body. If any of your artery blocks, just within seconds, within minutes, less than minutes, your brain cell dies, you get stroke, you cannot move. Very fast, right? So that is how powerful our brain is. Our brain is everything about us is in our brain. Alright. So our research focus on two areas. The first area of our research is on what we call brain stimulation. In this process of growing, when we are born, when you are born, we only have 20% neuron connections. So we need to build up our connections. We need to build up our function. We learn to speak. We go to school. Our parents teach us. So we learn a lot of things, right? So this is called rapid growth of your brain. So what we can do, not everyone is as lucky as us. Some people have problems in their growth. So they get into mental problems. They get into slow in learning. They got a problem in schools because their brain just simply cannot cope up with the fast knowledge you're getting in. So what we do here is we create a sound wave. We develop this wave to stimulate your brain. Brain stimulation sound wave is like a, maybe I bring here problem. โอเคทีมของมิสเตอร์ตังนะคะก็ทำการวิจัยเกี่ยวกับด้านนี้นะคะโดยที่เฟสแรกเนี่ยก็คือมีการใช้คลื่นเสียงนะคะในการกระตุ้นสมองเช่นเด็กๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนรู้ช้าหรือว่าพัฒนาการช้านะคะตรงนี้ก็สามารถช่วยได้ค่ะ So what our research is a physical method. We use physiological methods. Brain stimulation is like an exercise machine. You know our body, when we are born, we cannot walk. You learn to walk, right? So you teach your child how to walk, hold him to walk. After a while, his body becomes strong, his muscle, his bone becomes strong. Then when we grow up, we play tennis, we run, we play soccer, we exercise to keep our body fit. That's what human body needs. We need to exercise. What happens to your brain? How do you exercise your brain? Some people say you shake your head every day. No, don't do that. It doesn't help. Why it doesn't help? Because your brain is inside your skull. So you shake, the whole skull is shaking, but your brain is still locked inside, right? So we'll teach you, later we'll teach you. How do you exercise your brain? Through your fingers. Your brain is connected to all your nervous system in your body. So we send something back to the brain to stimulate it, right? Another way we do is what we call a stimulation. We create a wave that go into your brain and exercise your brain for you. It's an exercise machine. You're lazy to go to the field to run, you go machine, you run the machine to exercise you. Same model. So this is a tool. So we create a tool to help your brain. ค่ะก็ได้สร้างเครื่องมือสำหรับการช่วยกระตุ้นสมองนะคะมิสเตอร์ตังพูดถึงว่าเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราก็ต้องมีการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเราฟิตเราแข็งแรงอยู่เสมอแต่สำหรับสมองเนี่ยเราจะออกกำลังกายยังไงแค่สายหัวมันก็ไม่ได้เป็นการออกกำลังกายสมองเพราะว่ามันอยู่ข้างในนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกกำลังกายบริหารสมองได้เนี่ยต้องผ่านการใช้นิ้วมือใช้
ประสาทอวัยวะต่างๆ มีการช่วยกระตุ้นสมอง แล้วซาวเวฟที่มิสเตอร์ตังพรีเซนต์เนี่ยค่ะก็เป็นเหมือนลู่วิ่งอะค่ะก็คือช่วยกระตุ้นให้สมองเกิดการทำงานนะคะที่ดียิ่งขึ้น The second area of research is what we call the mental wellness sound wave. Mental wellness sound wave is a wave we create for elderly people. For anyone from 30 years onwards, when your memories start to break up, when you start to lose your memory, we create wave to help you to enhance your memory systems, to join back, to recover back your neuron connections. And the other area that we focus on is your sleep problem. WHO statistic 38% of the world population have sleep problems. I'm not sure about Thailand, probably you all can sleep very well, but we have a lot of problems sleeping in Singapore. In Singapore, sleep is a very major problem. A lot of people cannot sleep. They cannot sleep. Just because of the society is stressed, their brain have a lot of things to think about, so they cannot get into sleep. If you don't get into sleep, you will have a lot of memory problems. And one of the amazing things we found in our research, which I'm going to share with you one video later from Harvard University, one of the core research we work with, is that your memory is created in your sleep, which a lot of people didn't know about it. So we get children to study very hard. They keep reading the book and read, and they still cannot do well because they never sleep well. If you sleep well, your memory will start to improve. So that is something that we do. ค่ะตรงนี้พูดถึงการพัฒนาสมองนะคะโดยใช้ซาวเวฟนะคะก็คือสามารถเพิ่มประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ช่วยปกป้องอาการความจำเสื่อมนะคะแล้วก็นอนไม่หลับสำหรับปัญหาการนอนไม่หลับเนี่ยมีผลต่อความจำอย่างมากนะคะเพราะว่าการที่เราไม่ได้นอนอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันจะส่งผลกระทบโดยตรงกับการเรียนรู้ของเรานะคะหมายความว่าในระหว่างที่เราหลับเนี่ยค่ะสมองกำลังสร้างความทรงจำเก็บข้อมูลต่างๆถ้าเรานอนไม่พอหรือนอนหลับไม่สนิทนะคะมันก็จะมีปัญหาแน่นอน Okay, I'm going to show you some data from Johns Hopkins University. This is a university in US about our neuron connections. What happens inside your brain? Right. When we are born, this is how your neuron connection look like. This is a microscopic view amplified in your brain. These are neurons. These are the connections. The neuron grow like a tail and start to connect to the next neurons. So this is how you look like when you're born. As a baby grows, after 1 year, this is how you look like. So you see more connections now, right? More of the neurons are connected. As you grow, about 10 years old, this is how a neuron connection of a baby look like, of a boy 10 years old, or a girl look like. When you reach 30 years old, that's how you look like. What's inside your brain now? It's like your internet, very sophisticated, which is a peak, almost reaching the peak. You reach 40 years old, almost the same, probably slightly lower. These are just some average statistics. And when you reach 60 years old, you are probably back to So what this means? This data means we need to keep our brain connected. You build as many internet points as you can, a lot of Wi-Fi everywhere. Then you will have a problem in your brain. Okay? So that is where how a human brain look like. ค่ะภาพนี้ก็แสดงให้เห็นการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทนะคะเริ่มจากตั้งแต่เป็นเด็กๆเลยนะคะไล่ไปจนถึงทางขวาจะเห็นว่าพอถึงอายุ 30-40 เนี่ยจะมีการเชื่อมต่อเยอะขึ้นแล้วพอ 60 นะคะก็จะน้อยลงเรื่อยๆอันนี้ก็คือสาเหตุที่เราต้องพยายามให้มันเชื่อมต่อกันรักษาคอนเนคชันเอาไว้ตลอด So our research objective is to keep your brain like this. Keep the neuron connections. So stimulations from here bring you here. Enhancement, maintain, to let it go down. So that's what we do, the two parts of our research. So I'm going to share with you now a technology we developed, which is called Neuro Sound Wave. This is a tool. You see, schools can teach you a lot of knowledge, which is important. All of us go to school to learn. But the basic thing is you must have a good brain. If your brain development starts when you're 0 years old. When you're born, your neurons start to connect. So your neurons start to connect. If in this process, your neuron connection is not done properly, it's not developed properly, your brain, you don't have a very strong brain, then you cannot study properly. The effective learning will drop. It's like your body. If you cannot run well, you cannot play soccer, right?
Even you're a very good soccer player, you run 10 minutes, you're very tired. You can't do it. So what we do is to build your body to be strong. Then you learn, then you can become effective. So we build your brain to be stronger. So this is a tool, it's a technology, it's a technique to help your brain to grow. So I'm going to share with you what is neural sound wave. A little bit technical, but I'll try to make it simple. เทคโนโลยีคลื่นเสียงนะคะที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมองค่ะ We built 3 layers of technology here. The basic technology we built on is music therapy. Music therapy is simple, it's easy to understand. Some music can help people to relax. You go to a spa, you listen to music, you feel very nice. Some music you listen, you get very agitated, very angry. Some music you get very sleep. So music can influence our brain. ค่ะชั้นแรกนะคะ Music Therapy หรือว่าดนตรีบำบัดนะคะก็ช่วยให้คนผ่อนคลายหรือว่าทำให้คนมีอารมณ์โกรธเกรี้ยวได้นะคะในส่วนนี้ก็สำคัญมาก So that formed the basis. From there we built on. The first layer of technology we built on is what we call binaural beats. What is binaural beats? Let me just show you picture here. If you put a earphone across your right and your left ear, we produce 2 different sound waves into your left and your right ears, 2 different music. So on your left is 200 Hz, on your right is 210. So what happened? The net difference is a difference of 10 Hz. 10 Hz is what we call alpha wave. Through a lot of machines, through a lot of equipment that we measure our brain, human brain frequency lies between 0.5 to about 30 to 40 Hz. So less than 40 Hz, that's our brain. So that frequency we cannot create using any current electronic equipment because very low frequency. So this is a technique to create that frequency. How do we create a 10 Hz in your brain? We create 200 Hz here, 210 Hz here. So the difference is a 10 Hz in your brain. So that is what we call binaural wave. ๆนี่ก็เป็นขั้นตอนการใช้ binaural beat นะคะก็คือการให้เราฟังเสียงนะคะที่เป็นคลื่นเสียงโดยที่มีความถี่ต่างกันนะคะเพื่อที่จะสร้างคลื่นอัลฟานะคะที่ช่วยให้เราเรียนรู้ได้ดีขึ้นค่ะ So from there we add on another layer of technology which we call brainwave entrainment. Brainwave entrainment is a technique we use in neuroscience to guide your brain, a bit like hypnotism. But this is technology. This is a equipment, is a tool that brings your brain to the state we want. How do we do it? We synchronize your wave. Let me show you. This is a video from a Japanese research institute. So if you see here, these are equipment that are pendulums that clicks, right? So we start them anytime. They are all not synchronized. But after a while, you'll see all of them are synchronized. After a few seconds, you'll see every one of them will go in the same direction. How does this happen? This happens in nature, in our world. In our world, in business now, there's a very popular thing called law of attraction. This is the hardware part of it, that's the software part of it. So, synchronized resonance is a bond that connects everything in this universe. We are all connected by wave. This whole universe is connected by wave. So if there are many frequencies coming to you, eventually they're all synchronized. So that is what we build a wave into your brain that brings your brain to the state you want. This is particularly useful for sleep wave. If you need to sleep, your frequency needs to go down. If your frequency is very high, you cannot sleep. Alright? So we need to bring your frequency down. How do we do it? We use this technique. We call brainwave entrainment. ค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะก็คือเทคโนโลยีที่จะนำสมองนะคะไปสู่ระดับคลื่นความถี่ที่เราต้องการนะคะอย่างเช่นก่อนที่เราจะนอนหลับเนี่ยถ้าคลื่นความถี่เราสูงนะคะเราก็ต้องทำให้มันลดลงนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่ภาวะการนอนหลับค่ะ Once we finish building this 3 layer of technology, we'll do the last step. We do extraction of harmonics from our neural sound wave. This is a bit technical. Harmonics meaning we can break any music into many harmonics. Maybe 500 harmonics. From there we extract the useful and really combine them to form the final wave we want. These are buffet.
You go to a buffet, there may be 20 dishes, but you don't eat all. You only eat the one that you want. So we choose the wave that is useful for your brain, and we create this what we call neural sound wave. ค่ะสำหรับในโลกเรานะคะก็มีคลื่นความถี่หลายแบบแล้วก็หลากหลายมากนะคะก็ได้ทำการเลือกคลื่นความถี่ที่ดีที่สุดนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการเพิ่มประสิทธิภาพของสมองค่ะ Today, neural sound wave have 5 major applications. Our biggest application is into education, because children around the world today study very hard. It's very tiring to study, and whatever you study tomorrow going to change. Right? Things are changing so fast in this world. How do you cope with the change? So you need a faster CPU. Everything has changed, but if your handphone don't change, you cannot log into 4G, right? So same thing here, we need to change it. How do we change it? That is using technology, what we call neurotech. Application of technology into neuroscience. So the first area is education. We are doing this major transformation now in Singapore and in China. China, a lot of schools have adopted now technology. So we are going to do a major change in education. I'll share you later how we do it. A second area is sports. Sports, of course, is one area that is where we compete not just on strength but also on mind, on the brain. And the third area is mental health. This area we work a lot of doctors, different area of medical doctors in hospitals to improve their mental wellness. Sleep therapy is an area that affects every one of us. If you have sleep problem, this is where you look for how to solve a sleep problem. Because prolonged sleep problem will cause you major problem in your memory. How many of you here did not sleep well? How many of you here sleep well? That's good. Right. For those people who sleep well, you can try and tell me the difference. I have a school principal in Singapore who's telling me she sleeps very well. This is a school principal. So she said, I have good sleep, Mr. Tang. I have no problem with my sleep. I said, why don't you try my equipment and after that you tell me. Right? See, if there's any difference, if no difference, okay, but you already have good sleep. After 2 weeks, she came back to me. She said, now I know what is good sleep. That's a very powerful statement. I said, what does that mean? She said, last time I have good sleep. But when I wake up, I feel very tired. I don't wake up very fresh. I mean, I still wake up normal. But now she wake up every morning, she feels so fresh, she said, her mind. Because 2 things your brain do when you sleep. In neuroscience, 2 major things your brain do when you sleep. First is to carry all the toxin in your brain. So if you don't sleep, the toxin cannot get away. It's like your car, you don't go to service, you keep driving your car for 20 years, you're still driving it. You get a lot of problems. You need to change your oil, right? You need to change it. Same thing as our brain. Our body has cell recovery systems. Human body have that. Our brain has that. So when you sleep, your brain flush out the toxins. If you don't sleep, you cannot, no time to flush. Second thing, when you sleep, your brain creates memories. Your brain stores information for you. So if you have a good sleep, next day you find out you're so fresh. And this is what we call deep sleep, the state of deep sleep. You may have good sleep, but you have very shallow sleep, but not deep. So that is what we call sleep therapy. ค่ะในส่วนนี้นะคะการใช้ Neurowave นะคะก็ช่วยในหลายๆด้านนะคะด้านแรกเลยก็คือด้านการศึกษานะคะเวลาที่นักเรียนเราเรียนหนักๆเนี่ยก็จะเกิดอาการเหนื่อยแล้วก็อ่อนล้านะคะมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ประมวลผลช้าค่ะก็คือถ้าได้ตรงนี้ไปช่วยก็จะทำให้ประมวลผลเร็วขึ้นนะคะการกีฬานะคะเป็นการนอกจากแข่งทางด้านร่างกายแล้วยังแข่งในเรื่องของสมองนะคะการความคิดนะคะในส่วนของทางการแพทย์ก็ใช้ได้เหมือนกันและที่สำคัญคือด้านการนอนหลับนะคะแล้วก็เรื่องการลดความเครียดค่ะคุณตังยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เรานอนหลับนะคะถ้าเรานอนหลับไม่ดีพอเนี่ยก็จะทำให้ตื่นมาแล้วรู้สึกล้ารู้สึกเหนื่อยนะคะเพราะว่าเมื่อเรานอนไม่พอก็จะทำให้สมองเนี่ยไม่สามารถกำจัดพิษออกไปจากร่างกายได้นะคะทำให้รู้สึกเหนื่อยก็เลยจะโฟกัสไปที่การนอนหลับให้สนิทนะคะมากกว่าการนอนหลับธรรมดาทั่วไป And the 5th area is stress reduction. So this is useful for a lot of corporate people. So we work with people like Singtel, SQ or Singapore, all the big companies in Singapore. All the big management are very stressed. Right? And we worked last year, we signed an MOU with our Indonesian government because they're having the president election. So they're also under high stress. Every time election, they're very stressed. Right? So all the officials are very stressed. So we teach them. We have technique to teach you how to relax, and we wave to help you. Just listen to it, you feel so relaxed. You feel like you're in a very nice place, relaxed.
So that's what we call the stage of meditation. We bring your brain to that stage, we guide you to that stage, so you can relax very well. This is called stress reduction. ตรงนี้นะคะก็ช่วยลดความเครียดความกดดันนะคะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยในบรรดาผู้บริหารนะคะแล้วก็ทำงานราชการเนี่ยนะคะก็จะมีความเครียดสูงมากนะคะตรงนี้ก็จะช่วยให้เราได้ผ่อนคลายนะคะโดยการทำให้สมองของเราเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันกับการนั่งสมาธิค่ะ So this is a brain structure look like what's inside your brain, the neuron connections, unstimulated brain. And this is how it happens after stimulation. So we create a sound wave to stimulate your brain. So exercising your muscle. So if you exercise before and after exercise, you see the change. Right? So this is what this is fMRI scan to see the change. And we have a lot of success case. I'll be able to share with you in China with thousands of success cases. Right? But I'll share with you some very interesting case. This one case, very particular case, a boy who is 2 years old, a 2-year-old boy who cannot speak. Normal human can speak about maybe 1 year, 1.5 years, right? Some maybe 10 months they can speak. Very, very smart children, we call them. Actually, it's nothing to do with smart, just that their brain develop faster, right? But they can start to connect and start to speak. But this boy, already 2 years old, still cannot speak. So he went to see a doctor, and he was diagnosed for mild retarded. That means low IQ. People with brain problems. So in this kind of boys, you don't take care of anything. You send to school, later he have a lot of problems in study, in next part of his life. So he tried our brain stimulator. The mother happened to know all our staff, so he tried. After about a month, this boy now can talk and can sing. So it was amazing result. It means the boy now can talk like normal people, he can read books and he can read. So he went back to the doctor. Doctor said, which doctor do you go? Which clinic? So he never go to a doctor. He use stimulator. Because this is something today, our medical today medicine cannot do. So this is something that you need the physiological method, not chemical method. This is a non-invasive method. It's an exercise. If you twist your arm, you go to a doctor, what can the doctor do? A medical doctor will basically do surgery, right? But you can do Chinese doctor can twist you back. Or you go for physiotherapy. There's another method to do it. So this is an alternative to medicine of treating a boy. อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษากรณีหนึ่งนะคะเป็นเด็กชายอายุ2 ปีนะคะที่มีพัฒนาการช้ามากก็คืออายุ2 ปีแล้วก็ยังไม่สามารถพูดหรือสื่อสารได้นะคะปกติแล้วคนเราจะสื่อสารได้เริ่มสื่อสารได้เมื่ออายุประมาณ1 ขวบนะคะแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่ามี IQ ต่ำนะคะพอหลังจากที่มาทำการรับคลื่นNeuro Wave Neuro Code เนี่ยนะคะเพียงเดือนเดียวนะคะก็สามารถพูดได้แล้วก็ร้องเพลงได้จนแพทย์ประจำตัวเนี่ยค่ะตกใจถามว่าไปหาหมอที่ไหนมานะคะทำไมถึงเกิดพัฒนาการที่รวดเร็วอย่างนี้ Second case, a 4-year-old boy, hyperactive. So this boy is very active. Today, a lot of children are hyperactive. In Thailand, is there a lot of children having hyperactive? No? Yes, in Singapore a lot. Because people use handphones, they play games, your iPad, your handphones, and something that everybody forgets. In this phone, the frequency that emit to your brain is 900 megahertz. 900 megahertz going into your brain. So that makes your brain very active. Children and adults, that's why we have a lot of problems in adults. You use your phone a lot every day, WhatsApp, you have a lot of problems sleeping. Because your brain is overactive. Right? You watch movies, you watch animations, you play games, you get so excited, and then how to relax. So that's what the next thing we need. Right? So we need technology to help us. Because technology created problems, so we need technology to solve the problem. Right? So this is a case, a 4-year-old boy hyperactive, can only speak a few words. Now you see many doctors, they will spend a lot of money, the parents, see a lot of doctors, a lot of doctors. And they also have tried some alpha wave equipment, but it does not solve the problem. Right? So after you use our stimulator for about 2 months, they see significant improvement. So the parents are enrolling for all our programs. So it's something กรณีที่2นะคะก็คือการแก้ปัญหาเด็กไฮเปอร์นะคะหรือแบบว่าไฮเปอร์แอคทิวิตี้ก็คือเด็กทุกวันนี้นะคะเล่นโทรศัพท์เล่น iPhone แท็บเล็ตแทบจะตลอดเวลานะคะแล้วก็ทำให้สมองเนี่ยตื่นตัวตลอดเวลานะคะทั้งเล่นเกมรู้สึกตื่นเต้นคุณตังก็เลยบอกว่าถ้าเทคโนโลยีมันทำให้เกิดปัญหาเนี่ยเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหานะคะ So this is an example of brainwave entrainment we talked about. Entrain is to guide your brain to the desired state. So this is how your brainwave look like
on the machine we call electroencephalograph, EEG device. Actually, I brought one here. If you want to try, whether you are stressed, later you can try. How stressed you are. Right? There are not many equipment in the world today can measure your stress. Right? And we have ways to solve your stress. But this is a device that measures what is inside your brain. So this is a person probably with a lot of problems. So his brain is very active in the initial unrest state. So in here is your beta stage. Beta is about 25 hertz. 20 to 25 hertz here. So and here is a lot of disturbed frequencies in your brain. That means this person has a lot of problems. Whether he has too much money, don't know how to spend, or a lot of other problems. Right? So what we do, we put him through our sound wave. And this is what the mental state like. After about 15 minutes, the high frequency part goes off. So this part we tail it down, goes off. So that's what we call the deep sleep state. Some of you may not go to here, but you may go to half. So you still can sleep, but you didn't have good sleep. You have a normal sleep, but you have a deep sleep. So this is what we call deep sleep. ค่ะในปัจจุบันนะคะเรายังไม่สามารถวัดระดับความเครียดได้นะคะแต่ว่าเราสามารถดูคลื่นความถี่ของสมองได้นะคะก็คือจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าภาพทางซ้ายนะคะคลื่นความถี่จะค่อนข้างสูงนะคะก็หมายถึงว่าเรามีความเครียดมากแล้วก็สมองตื่นตัวตลอดเวลานะคะแต่หลังจากที่ผ่านการรับคลื่นเสียงนะคะเพียง15นาทีขึ้นในสมองค่ะก็เป็นเหมือนภาพทางขวาก็คือคลื่นความถี่ลดลงนะคะแล้วความเครียดน้อยลงแล้วก็เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าเหมือนหลับสนิทค่ะ So I have stressed a lot about sleep. I remember a few months ago, I gave a talk in Singapore, the National Design Center. This is a national seminar in Singapore about dementia. So I tell them, you can listen to me for the 2 hours, but you can forget everything when you go back. Just remember one thing: have a good sleep. I'm going to show you the next thing why you need a good sleep. I'm going to show you 2 videos from Professor from Harvard to show you about sleep. This is a research in Harvard Sleep Center. There's a special division doing that, and this is their results of their research. ตามบอกว่า It turns out that sleep is important for memories at 2 different times. It's important before you ever go into the waking situation where you're going to try to learn something. And it's important after that happens as well. If your brain is too tired in some sense, it can't take information in as well. Some of this has to do with an inability to pay attention even. But there seems to be something deeper than that in the actual memory circuits that gets fatigued so that you don't learn as well. After you learn something, that memory that you have formed is not in its final form. The brain still has to do a lot of work with that memory to get it into the form where it's going to be stable and useful to you. It's not something you have to pay attention to. It's not a time that you have to keep practicing and rehearsing what you learn. Your brain will take care of this all by itself, and it seems to do most of it while you're asleep. Part of what it's doing, we know, is actually strengthening the connections within the brain that are the basis of those memories, because that's how memories are stored, is in the connections between brain cells. But we also know that it's taking those memories and it's shuffling it around to different parts of the brain. The brain where you keep information on what you had for breakfast today is different from the place where you keep information on what kind of breakfast you like and what you might want to order for breakfast in a restaurant. Those are different kinds of memories, but that second one of what you might like in a restaurant is built from lots of specific memories of what I had for breakfast today and yesterday. And that process of moving the information from one part of the brain to another also seems to be occurring during sleep. So I highlight a few key points in this video, very important. The first key point is your memory, your information is not stored in the brain cell. It's stored in the connection between the brain cells. You understand that? I give you an example. I'll give you a very simple example. You have a lot of threads. Threads, right? Threads. Is it useful? Not so useful. You weave it, you make it into a net, into a cloth, then it's very useful, right? Same thing as your brain. Your cells, the connection between 2 cells stores one piece of information. So it's all the connection that store our information. The network, you see, the complicated net in our brain, they store your information. So once that net breaks, your information is gone. Alright? So that is how our human brain cell works.
So that's the first piece of information. ข้อมูลนะคะที่สำคัญส่วนแรกในจากวิดีโอนี้ก็คือว่าความทรงจำของเรานะคะไม่ได้อยู่ในเซลล์ประสาทนะคะแต่อยู่ระหว่างการเชื่อมต่อค่ะพอการเชื่อมต่อนี้มันแตกหักหรือว่าไม่เชื่อมต่อกันแล้วเนี่ยจะทำให้เราลืมนะคะหรือว่าสูญเสียความทรงจำส่วนนั้นไปค่ะ Second very important piece of information is that your information that you receive, you read a book now, the information is not stored in your permanent part of your brain. Whatever you read now when you're awake, you read a book, we try to study, right? All the information is stored in the part of your brain called hippocampus. Hippocampus is a temporary working memory of your brain. It's at the RAM of your computer. If you switch off the computer, it's gone, not safe, right? So when will the information be safe? That is during your sleep. When you sleep, that's the only time that no more new information is coming to your brain. Now you're awake. If I tell you something, you listen, but at the same time, many things are coming in, right? Information keep coming non-stop. The whole day, non-stop. You walk, you see things, you hear things, things are keep coming to your brain. The only time when you sleep, your senses are cut off. So your brain go back to internalize. It start to run through the whole day of information and it store what it thinks, what your brain thinks is good, useful, you store into the final place of memory we call amygdala. That is the permanent memory storage. So your brain is shuffling the information when you sleep. So imagine if you don't have good sleep, how can you have good memory? Alright? So one of our very significant result of our tool, we create a stimulator that we sell we sell a lot in China today. So a lot of students see significant improvement in their results and they ask why. The reason is because they improve their sleep. We improve their sleep, that's the first thing. When your sleep gets well, your memory gets better. You tend to store more things. ค่ะสำหรับจุดสำคัญที่2นะคะก็คือว่าอย่างในระหว่างวันนะคะที่เราเรียนหนังสือนะคะหรือว่าอ่านหนังสือเนี่ยความทรงจำเนื้อหาของสิ่งที่เรารับรู้เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปอีกไม่นานเราก็จะลืมนะคะในส่วนนี้เนี่ยข้อมูลจะไปอยู่ในส่วนของสมองที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสนะคะและระหว่างการนอนเนี่ยเมื่อระบบประสาทของเรานะคะระบบประสาทสัมผัสนะคะหยุดทำงานเราไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นช่วงที่สมองของเราเนี่ยเคลื่อนย้ายข้อมูลไปอีกส่วนหนึ่งที่รองรับความทรงจำที่ถาวรและยาวนานขึ้นเรียกว่าส่วนอะมิกดาลาค่ะเพราะฉะนั้นการนอนนะคะหรือว่าการทำให้ขึ้นความถี่ในสมองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่อย่างเพียงพอนะคะก็จะทำให้เราความจำดีขึ้นค่ะ The next video I'm going to show you is a comparative study. The study of two groups of students. After study, one group goes to sleep well, one group goes to sleep, and you see the results. จะโชว์งานวิจัยเกี่ยวกับการนอนหลับนะคะเป็นกลุ่มนักศึกษากลุ่มแรกที่นอนหลับดี We กับ know กลุ่ that มที่ when we น study อนไม่พอ people and they perform better the next morning, it's not just because they're more awake or more alert. Because there are a number of different ways we can test them to look for that. We could, for example, train someone on Monday and test them on Thursday and either keep them up all night Monday night after they learned it or let them sleep. But then everybody gets to sleep Tuesday night and everybody gets to sleep Wednesday night so that by the time we test them on Thursday, everybody says that they're absolutely wide awake and alert. And when we do that, we see the benefits of that first night of sleep for the ones who did sleep and not for the ones who didn't. So this experiment tells you that your exam results, I mean the children's performance in the exam, is not about whether the night before they study well, they sleep well or not. It's not just the night before. It's the day they study the information. So this is an experiment. Monday, we get two groups of students, A and B. Study the same thing. Monday, everybody studies. Okay. Monday night, group A, have a good sleep. Group B, go disco, go sleep the whole night. Go enjoy yourself. Go and play, go listen, go and dance, right? So Tuesday night, everybody sleeps. Good, very well. Wednesday night, everybody sleeps. Thursday, we have the test. When Thursday we have the test, we find group A perform much better than group B. The reason is because the information is stored on Monday night, not on Tuesday and Wednesday. Because human memory system is very complex. We have a dynamic memory. Human memory is by neuron connections. It's never permanent. It's not like a phone or a computer. Today I take a picture of you, I store inside my handphone, after 10 years it's still there. After 20 years it's still there, as long as your handphone don't spoil.
as long as you don't delete it, right? But your brain will never be able to store them. Today you see someone, if you don't see him for 1 week, you'll forget him, right? Because your memory system in our brain is go by priority. Our brain system work on priority. What is important, it will store, and you will throw away the old information. Every night you're doing that. Every day you're doing that when you sleep. When you sleep, your brain will throw some information away, put some new information, throw some away, put new ones. So how to improve it? Increase the capacity. The model we tell people is like a cup. Your brain is like a cup. So you keep pouring water into your cup. Your capacity is fixed, right? So no matter how you study, you can learn the most effective way of study is still limited. Because that's all you have in your neuron connections. So what we do in neuron stimulator, we stimulate it, we make your cup bigger. Your cup gets bigger, you can store more things inside. So that is what we do. ค่ะคุณตังพูดถึงการทดลองนะคะในนักเรียน2กลุ่มนะคะกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะคะกลุ่มแรกนะคะกลุ่ม A กับกลุ่ม B เนี่ยเรียนเรื่องเดียวกันนะคะเรียนเรื่องเดียวกันทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็จะต้องสอบในวันพฤหัสก่อนวันสอบนะคะกลุ่ม A เนี่ยนอนหลับดีแต่ว่ากลุ่ม B เนี่ยก็คือไม่ได้นอนหลับนะคะตื่นแล้วก็อ่านหนังสือทั้งคืนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ปรากฏว่าผลการสอบออกมาว่ากลุ่ม A เนี่ยมีผลการเรียนผลการสอบที่ดีกว่ามากๆเลยนะคะคุณตังก็เลยระบุว่าจริงๆแล้วเนี่ยความทรงจำของเราเนี่ยมันได้ถูกเรียนรู้ตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะมันอยู่ที่นั่นอยู่แล้วแต่ว่าพอเราเหนื่อยนะคะอย่างนักเรียนกลุ่ม B เนี่ยที่มาตื่นอ่านหนังสือทั้งคืนเนี่ยนะคะก็ทำให้สมองเหนื่อยล้านะคะเพราะฉะนั้นการที่สมองของเราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้เราก็ต้องกระตุ้นแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้มากยิ่งขึ้นนะคะ Yeah. So, although our brain is so important to us, but it has been neglected by all the scientists in the world. All the scientists in the world, not just any country. Right? Nobody puts a lot of research, a lot of money into brain research until 2013. 2013 is about 6 years from now, just 6 years ago, which is very, very recent. Right? Our last president of America, President Barack Obama, announced a major project called the Brain Initiative. He said this is a time we should look at our brain, we should put some money and solve our own problems. Because everything is your brain. What you think is from your brain, right? If you think you are very lousy, you are very lousy. If you think you are very great, you are very great. Right? Whether it's true or not, it's only your brain will tell you. Right? So that's where 2013 President Barack Obama initiated a major project of research. And I'll show you a video on that. U.S. President Barack Obama has proposed a $100 million initiative to map the human brain's activity in unprecedented detail, saying this 1.4 kilogram organ remains largely a mystery. Now, as humans, we can identify galaxies light years away. We can study particles smaller than an atom, but we still haven't unlocked the mystery of the 3 pounds of matter that sits between our ears. Today, scientists possess the capability to study individual neurons and figure out the main functions of certain areas of the brain, but a human brain contains almost 100 billion neurons, making trillions of connections. Obama has asked Congress to start funding the Brain Research through Advancing Innovative Neurotechnologies initiative next year in a bid to understand and hopefully better treat debilitating conditions such as Alzheimer's, autism, and stroke. We're still unable to cure diseases like Alzheimer's or autism or fully reverse the effects of a stroke. And the most powerful computer in the world isn't nearly as intuitive as the one we're born with. There's this enormous mystery waiting to be unlocked. And the Brain Initiative will change that by giving scientists the tools they need to get a dynamic picture of the brain in action and better understand how we think and how we learn and how we remember. And that knowledge will be transformative.
Obama's plan, which was first proposed in his State of the Union address, would require the development of new technology that could record the electrical activity of individual cells as well as the complex neurological circuits in the brain. The initial proposed $100 million investment would go to support research at the National Institutes of Health, the Defense Advanced Research Projects Agency, and the National Science Foundation. However, Obama would also like to see private companies, universities, and philanthropists partner with the federal agencies to support the research. So this is one of the biggest scientific research in the world today, championed by the former President of America. Not many presidents of the United States have championed scientific research because they are more interested in their votes, whether they win the election or not. But this is something very meaningful for all the human mankind, all of us. Because today, we can study galaxies light year away. We know how many planets away, right? We know so many things we can study within a submicron, quantum particles. But we don't understand how our brain works. We cannot solve simple problems like hyperactivity, like children. A lot of problems cannot be solved. How do we solve them? Autism. In the world today, there is no medical cure for autism. I've done a very big research in China with 3,000 over children. Because we do not know exactly the problem. That's the first thing. Even the medical doctors, we do not know where the problem comes. But we know it's a brain problem. That's one thing for sure. Right? So what we can do is we create a technology to let you self-recover. We call it. It's an exercise. I cannot solve a problem. If you exercise, the body gets stronger, you get better. So we create somewhere in the brain, and we see actually improvement in the result. But it's not conclusive yet. We have just started this research a couple of months ago. We're going to do a big data research. So neurosound wave becomes a tool, an exercise machine, I call it, of your brain. Help you to do it. Right. So 2013, America started it. The same year, Europe started a major human brain research. And then in 2014, the Japan government started the same research into human brain. So the world gets hot now with all this initiative. And in 2016, the China government approved the largest fund, the project in brain. China government had invested $200 billion into this project. And it's huge. And today you see everywhere is AI in China, everywhere. AI is a mimic of human brain. I started with AI. I started building robots, building machines. Today our whole world is full of AI. All around you, without you knowing. Everything is AI. Your financial market is full of AIs. Right? We build artificial intelligence to take over what humans can do. Right? But we forget one thing. We build the best AI, but we not improve our own brain. So that is the scenario of brain research around the world. การวิจัยเกี่ยวกับสมองนะคะทั่วโลกกำลังเป็นที่น่าสนใจนะคะคุณตังเริ่มจากเปิดวิดีโอที่เป็นประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะที่ได้ทำการสนับสนุนงานวิจัยนะคะกว่า$100 ล้านนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนให้มีการวิจัยในด้านนี้นะคะเพื่อที่จะศึกษาว่าเราคิดยังไงเราเรียนรู้ยังไงเราจดจำอย่างไรนะคะแล้วก็รักษาการอัลไซเมอร์ไฮเปอร์แล้วก็ออทิสติกค่ะWe are all living in a world of technology today. So whether we like technology or we don't like technology, everywhere is technology, right? Today we are in a world of technology. I give you an example. I tell businessmen, a lot of businessmen, they find that it's very difficult to do business nowadays. They say, why? Then they didn't know why it's a change. A lot of people have lost their job without knowing why, because it's taken over by robots, taken over by other things, by automations. If you know this lady, do you know her? Her name is Sylvia. She's like any one of us. She sits restaurant, eat with you, and she has an IC. She's a robot. She's the first robot recognized as human in South Africa government. She holds an IC like you. She goes to airports, you can do everything what we do. So imagine what will happen to the world one day. You have to look at the person sitting next to you. Check whether he's a human or he's a robot. Right. It may be a joke, but it's not far from there. We are not far from there already. Right. So what happened to the world? So I tell business people, if you are having a shopping center, your competitor today is not the shopping center opposite you. It's Amazon, it's Lazada, it's Alibaba, these are the guys that kill you. Because today I don't need to get out of the house. I'm sure it does the same thing. In Singapore, we buy everything online. Everything can be bought online. Then what happened to the shops, retail malls? Right? So technology has changed the world. Technology has changed our life.
many things in technology has changed. Many years ago, you had to drag your children playing soccer, playing football to go home. Today, he play soccer at home. He don't have to go out to play football. You have to drag him out to go outside and play. This scenario, right? Familiar, right? Sounds familiar, right? If you have children, young children, they can play computer games. They can play games on their handphones. They don't have to go out to play soccer. They can play FIFA online. They can play everything online. So today the world has changed. You have to get them out of the house, not to get them into the house. So the world has changed. And that one is interesting. That's how a man looked like in 1990s, and how a TV looked like this, how a TV and a man look like. It's just a joke, just to show you how technology has changed, right? So the TV has become smaller, but the man become bigger, right? So อันนี้ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าเทคโนโลยีทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปมากๆเลยนะคะเปลี่ยนทั้งโลกเปลี่ยนทั้งวิถีชีวิตของคนเรานะคะโดยที่เราถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์มากขึ้นนะคะอย่างหุ่นยนต์ชื่อซิลเวียนะคะที่สามารถทำได้เหมือนมนุษย์หมดทุกๆอย่างเลยนะคะซึ่งคนบางคนในตลาดแรงงานก็ยังไม่รู้ถึงข้อนี้นะคะว่ามันส่งผลกระทบโดยตรงต่อเรานะคะแล้วก็กำลังมามากขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ So technology has changed many things, many things in life, but one thing that technology has not changed. That's the way human learns. That's the way we learn. How do we learn? How do our father learn? How do our grandfather learn? The same way we learn today. Take a book, read, remember, next day exam, come out same question mark. In Singapore we learn better, we try to spot questions. Right? We try to see this one will come out exam, this one no need to come out, only study. Right? So that is a very traditional way. But even until today, we have more than 15 years ago, our government has started to transform the whole Singapore education. We must change because the world is going to change. If we don't change, we cannot cope up with the world. What you learn today, by the time you go to university, you graduate, has changed. So the knowledge itself is not important, but the ability to use the knowledge is important. Knowledge we can find everywhere today. You don't know anything, take out your phone, Google, you can find it. A lot of things you can find online. But what is important, how to be creative, how to use the knowledge to become something useful. So there has not been a lot of changes in the way humans learn. So one of our objectives is to reinvent the way how humans learn by giving us a tool. Right. So we need to have quicker knowledge absorption because the world is full of information today. Over-flooded with information. All of us, we are over-flooded with information until you don't know which is real, which is not real today. Because there are too much information. So we need to be able to absorb information in a quicker way. We need to be able to retain the information, longer memory retention. So that's our area of research. We need to be able to focus and concentrate. A lot of children cannot focus, cannot concentrate. So when the teacher is talking, they are there thinking something else, their mind, wandering. Right. We need to enhance their sensory perception systems. What is around them, they should know. Not just lock themselves into the room and close up. So that is what we do. So we invented this neurosound wave technology. It's basically exercising your brain cells to enhance your brain. Right. It's a physical method, non-invasive, so there's no side effect. It's not a chemical treatment method. ค่ะเรามีเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นในทุกๆด้านเลยนะคะยกเว้นด้านเดียวก็คือเทคโนโลยีที่จะช่วยให้เราเรียนได้ดีขึ้นนะคะเราก็ยังคงเรียนกันเหมือนเดิมนะคะตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าเรียนนะคะก็จนกระทั่ง15 ปีก่อนนะคะสิงคโปร์ได้เริ่มทำการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะคิดว่าเราต้องเปลี่ยนแล้วนะคะเราไม่สามารถที่จะเรียนรู้ในสิ่งเดิมๆแค่จดจำนะคะเช่นแบบว่าถ้าอะไรไม่ออกข้อสอบก็ไม่เรียนไม่จำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราใช้ความรู้เนี่ยสำคัญกว่าการที่เรารู้อะไรมากกว่านะคะคือเราต้องพัฒนาด้านการนำความรู้ไปใช้มากกว่าที่จะจดจำทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเทคโนโลยีมันช่วยเราตรงนี้ได้อยู่แล้วค่ะ So we created a program we call Super Intelligence. What is super intelligence? Humans have intelligence. We build AIs because we are so smart. We start to study human brains. We start to duplicate human brains. So we build machines that can compete with human brain. Today, AIs can beat humans in many areas. Today, if you play chess, a lot of machines can beat you. Right? You cannot even better than the computer games because they are all AIs, artificial intelligence we call it. Right? We build robots. Right? We just have a recent competition in China, very interesting. They have 5 chef cooking competitions. This is a national TV telecast. They have 5 top chefs in the world to compete. Then there's a panel of gourmet to judge, and when they win, they announce the winner. He come out. That was the only one that is a robot to walk out. The other 4 are humans, folk like us.
There's one that don't walk like us. It's a robot that produces the best food in the world. So what does that mean? A lot of chefs are going to lose jobs. A lot of us are going to lose jobs, right? Alibaba Jack Ma, the founder, announced he bought 30 hospitals in China. He's going to, in next 20 years, he's going to phase out half the doctors in China. Because you don't need to see doctor anymore in future, right? Because doctors have two key jobs, medical doctors. First job is to diagnose your problem. Second is to prescribe medicine to you. That's the job of the doctor, right? So they study so many years to understand what are the problems, what are the medical issues. So today AI can do that. You go to AI, you put all your symptoms inside, they'll tell you your problem. After that, they'll prescribe, they'll send to your house, they will courier to your house, you just payment online also gone, everything is done. Right? So that is the future world. But what happened for all of us as humans living in a world like this is scary. Don't you find it scary? One day you got a robot sitting beside you, you work with a robot, and your colleague is a robot, you know. Right? So what will happen to this world? Right. So many years ago, about 15 years ago, right, Professor Nick Bostrom wrote a book. This is a professor from University of Oxford in London. He wrote a book about super intelligence. How we built the best robot in the world. That time I was in this lake. I was in the AI development in A-Star, in the National Research Center in Singapore. So we started to build a lot of robots, started to build a lot of very highly sophisticated robots. But it can be very, very powerful one day, all these robots. So what will happen? Leading scientists like Stephen Hawking, Bill Gates has wrote a book about all these super intelligence. One day will rule the earth. We create a machine to control us. Interesting, right? You see, 1,000 years ago, there's no money in this world, right? Money probably existed a few hundred years ago, right? Before there was no money. How our ancestors live, right? You rear a goat, I do some vegetable, we exchange, right? That's barter trade. Right? Today, humans are very smart. We created something called money. And everyone works for money their whole life. A lot of people, when they're born until they die, they also work for money. Their whole life just going after money, right? You buy a house, you have to pay money. Everything is money. So money controls humans. Very soon, robot will control humans. Same thing. So we'll have probably a few people control robots. Program the robot will control all the rest of the people. So we're having a joke in one of the big factories in China. They are telling them one day you see all the operators are human working there, the robot behind supervisor. You don't work, he poke you. You don't work, he poke you. He don't have to stop. He can sense you, he can check you, right? Our cars are going to be all automated very soon. Within 10 years, I think we get all fully automated cars in the road. So no more human. Then what happens to the Grab drivers? They're going to lose jobs, right? So this is a world of very scary. Human versus AI. So 10 years ago, 2008, I immuted this idea with a few researchers, scientists from US, from UK, and Japan. Why don't we build super intelligence into human beings rather than just into AIs? Why are we researching all the technology into just machines? But why are we not putting any tool to help our human brain? Well, we should do something. That's where we started this research into what we call neurosound wave. How do we help our own brain to become better? That's the beginning of where we start. So today, with 6 programs offering around the world, we have not gone into Europe and US yet, although a lot of excitement there. I'll probably do a medical seminar there in front of the conference, second half of the year, later part of the year. Because our focus is still Asia. Our first focus is ASEAN, our own countries, our own neighbors. The next thing, we're going to China, and then we go to Europe and US. Today, we have a program for children. We have also distress programs. This is very, very popular in China because they take exam like crazy. Their exam is really crazy. It's their once their life, they're really under high stress. Not only the children is stressed, the parents are also highly stressed. So we teach you how to distress. All right. And we do it for adults, same thing, the program for adults as well. ค่ะมิสเตอร์ตังนะคะได้แสดงให้เห็นตัวอย่างหลายๆอย่างนะคะที่แสดงถึงความน่ากลัวของเทคโนโลยีนะคะโดยที่เครื่องจักรเนี่ยสามารถจะมาแทนที่มนุษย์นะคะแล้วก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เหนือกว่ามนุษย์ในหลายๆด้านนะคะทั้งการเล่นหมากรุกการทำอาหารหรือว่าแม้กระทั่งหมอนะคะที่หุ่นยนต์เนี่ยสามารถวินิจฉัยโรคได้แม่นยำกว่าหมอที่เป็นมนุษย์อีกค่ะ
ทีนี้ความน่ากลัวก็อยู่ที่ว่าแล้วในอนาคตเนี่ยมนุษย์เราจะทำอะไรทำยังไงนะคะที่เรากลายเป็นว่าเราสร้างหุ่นยนต์มาเพื่อควบคุมตัวเราเอง ก็เลยเกิดคำถามที่ว่าแล้วทำไมเราไม่สร้างเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้มนุษย์มากยิ่งขึ้นนะคะแทนที่จะไปพัฒนาแต่ AI เพื่อให้มันมาควบคุมเราในอนาคต Our super intelligent program for children is mainly school children, for anyone from 3 to 18 years old. So this is basically to help them to improve their brain so they can study better. We don't teach them anything. We don't teach you knowledge you learn in school, but here we help you to improve your brain capacity, your brain power. It's basically a car service center. I service your car, so your car gets smoother, better, then you learn better in school. Right. We have our own pedagogy. So this is a patented pedagogy called Neuro SDESA. So we combine a lot of psychology. I think about 3:30 you have a chance to experience it. I'll share with you what we do and let you experience this technology. Right, we use a lot of psychology, a lot of stuff, trauma charts, activity show, and so on. And we also give them a tool, actually, an iPad to go back and practice. ค่ะสำหรับNeurocoach นะคะก็มีหลายโปรแกรมด้วยกันนะคะแต่จุดประสงค์หลักๆนะคะก็คือเพิ่มการจดจ่อนะคะการโฟกัสนะคะการเพิ่มพลังความจำการเพิ่มความคิดสร้างสรรค์นะคะเป็นต้นค่ะ And then we have the adult program, adult similar to children, but this is in a more sophisticated manner, that we normally conduct over 2 days. So the program is 2 full days for adults over a weekend, and then we help enhance their brain, especially adults. Adults go for corporate people, go for innovations, creativity, how to think out of the box, how to challenge their mind. You see that recent life experience. How do we challenge your mind? All of us have some perceptions. Is this true? Is this useful? Is this good? That's what we all think, right? In half an hour, I will change your mind. That's what we do. ค่ะสำหรับเวิร์กช็อปนะคะก็จะจัดขึ้น2 วันเต็มนะคะสำหรับผู้ใหญ่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในด้านการความคิดสร้างสรรค์นะคะความจำการลดความเครียดนะคะแล้วก็การท้าทายชาวปัญญาค่ะ And then we have the distress program. So this is a program to teach children and adults how to distress. And we'll give them a tool. We have a device. We call it the NeuroLaxo. Laxo is a Latin word for relaxation. NeuroLaxo is a device that helps you to relax your brain. ก็เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้นักเรียนเด็กๆนะคะผ่อนคลาย Okay, I have this segment which is to let you experience this life. But I think today our time is a bit short, and anyway we will have it after 3:30. So maybe I'll just show you 3 charts, just to show you how we change your mind, how we change your world. The world you see today is what you think you see today. So what is the real world? I'll let you see it. You understand what I say? Because everything you see is from the signal you receive through your eyes, through your ears. Your brain is inside. Your brain cannot see anything, right? But we are going to change your mindset, your perspective. I'm going to show you just 3 pictures. ค่ะเดี๋ยวเราจะได้สัมผัสประสบการณ์นะคะในด้านการมองเห็นการสัมผัสนะคะอย่างเช่นสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ความเป็นจริงเสมอไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูภาพกัน So very simple. First picture. There are 3 cars here. Which car looks taller to you? รถคันไหนสูงที่สุด First one, second one, or third one? The first one. The first one. Very good. Any other answers? How many of you think this car is the same? Same. Okay, so there are 2 groups of people. Generally, I do this always 2 groups of people. One group say the first car is taller. Second group say the first car is they are the same. So how you classify them psychologically? The one that say the first car is taller are smart, are honest people. Honest people. The one that is the same are smart people. Let's look at the answer. We measure it. This is the first car. I have, right, the height. This is the second car. I must measure and show you. Not they say no real, right?
This is the third car. They are all the same. They are all the same. But they don't look the same to you. So the honest person will say the car in front is taller. Right? สรุปก็คือรถทั้ง3คันนะคะความสูงเท่ากันค่ะ Now I'm going to show you the second chart, 3 charts, just 3 pictures. 2 lines, orange lines, one on the left, one on the right. Which line is longer? เส้นไหนยาวกว่ากัน The one on the right is longer. Any other answer? Same. Also 2 group of answer. One honest. So you choose whether you want to be honest or to be smart. Which one you prefer? I always tell them, if you say what you see is what you're honest. You think, this is the right. So you think, how many of you think the one on the right is taller? Not many. Yeah? How many of you think it's the same? A lot, very smart, a lot of smart people. I'm going to show you, if it's the same, I will show you. To be very frank with you. I'm going to show you the amazing result. I'm going to take out the background, just show you the lines. Are they the same? No. Is the right longer? This is scientific way of doing it. Very scientific way of doing it. 2 parallel lines. Right, we do research, we will do this. So, the left line is indeed longer than the right. Don't believe? I put back. Now you see again. You tell me which line is longer. I tell you now that this line is longer than this. Would you believe it? Can you convince your brain that the left line is longer than the right line? Not many of you can do it. I'm going to show you. They say you shift here, shift there. I show you, I measure for you to see. In scientific, we like to measure. Right, this is the right line on the right. This is the line on the left. Right? So this line is indeed longer than that line. But why you cannot see longer? ทำไมเราถึงไม่เห็นว่ามันยาวกว่ากัน The honest person says the one on the right is longer. That's because you're honest. The smart people say they are the same because you cheat me one time. So last time I already see the same. So it must be the same. This is psychology. This is human psychology, right? But indeed, the left is longer than the right. But this is a very interesting neuroscience. Why? So the next question I'm going to tell you is why you see the right line longer than the left? Because your brain makes a wrong judgment. Why your brain makes we trick your brain? That's why there's an industry called magic. Magicians make money by bluffing you. They cheat you, then lost. But this is like that. Not how they do it. No, we are not professionals. But I'm not a magician. I'm a scientist. So I show you things that you can measure. You can do it. What happened here is there's something called subconscious. When you see a picture, your eye is only a camera. Your brain is the one that decides. So your brain sees a background. You see this line as 1/3 of the wall. You see this line as 3/3 of the wall. Although this wall is bigger than this wall. So when your brain makes a judgment, you start to think this line should be longer than this line. So this is what happens in your brain. Okay, one more. I got 3 pictures to show you. The third picture. นี่ก็แสดงให้เราเห็นนะคะในเรื่องของจิตใต้สำนึกเรานะคะเมื่อเรามองเห็นบางอย่างเนี่ยสายตาเราเป็นแค่เหมือนกล้องถ่ายภาพนะคะแต่มันจะถูกตัดสินด้วยการใช้หลักการการตัดสินใจประสบการณ์ของเราค่ะ Okay, third picture. There are 2 blocks of different colors here, right? There are 2 blocks, 2 color blocks here. The question I'm going to ask you, which color is darker, this one or this one? กล่องไหนสีเข้มกว่ากัน Now you have to use your brain. You have to control your brain. Don't be blunt. Right? So which one is darker? Top or bottom? How many of you think it's top? A lot honest people. How many of you think it's bottom? How many of you think it's the same? I used to block using my hand. Now I use technology. Don't use block. I'm going to block the middle. Okay? The one that confused you actually is this part. Okay, I'm going to put a black screen and cover it. Now you see. Which one is darker?
They are the same, exactly the same. สีเดียวกันเลยนะคะ And take out, put it inside. If you come to my program in 1 hour, I tell you the whole world you see is wrong. Then you start to see the real thing. Then you see what world am I seeing, right? And I'll experience that later. So this is interesting. Why we do this? We use psychology, we use neurotech science to challenge your mind. Because human has a lot of logics, preconceived logics. Children have a lot. They think the world is unfair. They think this is right. They think this is wrong. You have to challenge them. Then they open up their mind. They start to really see the world. This is what we call creative learning. You need to be creative. Don't just think the world only has one way. There are many ways, right? So you have to open up your mind. So this is the way to break your logic. We call it. To break your logic. Let them come with a new, fresh mind now. Let me think now. The next time you show them, they say, let me think. Ah, very good. The moment you start to think, you're using your brain. Because other time you don't think, must be this, must be like that, right? So this is interesting. สำหรับเวิร์กช็อปนะคะในช่วงบ่ายนะคะมิสเตอร์ตังก็จะโชว์ให้เราเห็นมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็อยู่ร่วมเวิร์กช็อปกันนะคะ Yeah, I have many things to show you, but I won't have time to show you all today. Maybe second half, we have time to show you. So, our realm of research is grouped into 2 areas. The hard science area is where we got the physics part of it. The physics is where we build our neural sound wave, our chroma chart, our finger exercise. That focus on your brain, your hardware. It's like your computer, your hardware. On top of it, the next layer is what we call the soft science. So that's the psychology part, the perspective, like you see just now, using pictures to challenge your mind. We use animations. I want very amazing thing that you see, you won't believe it. And you have to use your technology to verify it. So it's very interesting. So that is about the mind, the software part of our brain. Alright, so we focus on these 2 parts. เสียงปรบมือให้คุณมิสเตอร์ แต่ว่าท่านยังจะอยู่กับเราต่อในช่วงเสวนานะคะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านดร.วิริยาค่ะหรือชัยพานิชคณะกรรมการการปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการและผู้เชี่ยวชาญทางด้านความคิดสร้างสรรค์ที่มาร่วมเสวนาและตอบคำถามของผู้เข้าร่วมงานเชิญค่ะค่ะเสวนาถามว่าการนั่งสมาธิค่ะ meditation เนี่ยที่เราเชื่อว่าเพิ่ม alpha wave ไปกระตุ้น neural code กับสมองเนี่ยช่วยได้มีงานวิจัยรู้จริงหรือเปล่าแล้วช่วยได้จริงไหมคะ Talk about the meditation, you know, meditation. Yes. Is it the meditation help to neural Relax. connection or have like a concentration on neural connection? Yes. Is it Yes, help? it helps. It's the same way of neural code Different. system. Different. That is Please. meditation is a method. It's a method of doing Okay. it. meditation เนี่ยมันคือ method มันคือวิธีการหรือมันคือกระบวนการนะครับ but แต่ว่า neural code เนี่ยมันคือ tools It's just a tool. so neural code is a tools อย่างนี้ครับอันนี้ can I explain for more ผมเล่าภาษาไทยดีกว่าแล้วเดี๋ยวอาจารย์ครูมิกกี้แปลให้อาจารย์ตามฟังคืออย่างนี้ฮะถ้าเกิดว่าพูดถึง meditation นะฮะอย่างที่เรารู้จักวิธีการ meditation ที่ดังที่สุดในโลกไหมของท่านติ๊กท่านนะเคยใช่ไหมฮะที่เราก็จะสงบอันนั้นเนี่ยเรียกว่า process คือกระบวนการเพื่อให้สงบแต่ของท่านติ๊กก็มี tools ของท่านติ๊กคืออะไรรู้ไหมฮะกระดิ่งกิ้งไอ้นั่นแหละคือ tools ของเรื่องโค้ดเขาเป็น tools เขาไม่ใช่ process เพราะฉะนั้น tools ของเขาเนี่ยทำให้ซาวด์เวฟเข้ามาแล้วทำให้เกิดความสงบในสมองอันนี้เท่าที่ผมฟังเขานะฮะผมศึกษามาล่วงหน้านิดหน่อยแล้วก็มานั่งฟังพร้อมๆกับพวกเราอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจ So as we see from your questions,
about how difference between meditation and the neural wave. So Dr. Virya and Mr. Kang explains that the meditation is a process, is a method, but the neural code is the tools. For example, for the very famous monk Thich Nhat Hanh, he's also teach meditation, and meditation is a process, and his tool is the bells, which gets you to focus and to be calm. Let me just add one more. Methods meditation is practiced by individuals, so the result depends on individual. Here we are a scientific research. We give you a tool. A tool meaning is consistent result to everyone. It's a Panadol, helps your brain, right? When you get headache, you eat Panadol. You also can meditate when you have headache, but not everybody can do it. But a tool is a medical tool that helps everyone. So that we produce scientific result must be able to duplicate and consistent throughout. That's all. Yeah. ค่ะสำหรับความแตกต่างนะคะพิสตังก็เพิ่มขึ้นว่าสำหรับการนั่งสมาธินะคะก็สามารถทำให้เกิดคลื่นความถี่อัลฟาได้เหมือนกันแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันซึ่งแตกต่างกับนูโรโคดตรงนี้นะคะตรงที่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็มีการทดลองนะคะ เนโรโค้ดสามารถที่จะทำพร้อมๆกันได้หลายๆคนเพราะว่ามันเป็นทูลนะครับทำเข้าไปแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในสมองได้พร้อมกันหลายคนส่วน meditation เนี่ยมันเป็น individual คือแต่ละปัจเจกแต่ละคนซึ่งเมื่อเราใช้ process นั้นมันก็สามารถทำให้สงบได้ผมคิดว่าในที่ศึกษามาเนี่ยผมคิดว่าศาสตร์ตัวนี้กำลังได้รับความสนใจมากๆในทางยุโรปและอเมริกาหลายคนก็เข้ามาทำเยอะแยะส่วนในเอเชียเราเนี่ยในฐานะที่ผมทำเรื่อง creativity ในเอเชียเรานี่จะสนใจแล้วก็สามารถที่จะทำเรื่องของสมองนี่ได้ดีมากๆนะครับในส่วนผมเป็น researcher ทำเรื่องของ creativity based learning แล้วก็สามารถที่จะสร้างให้คือมี process ทำด้วยกระบวนการนี้ในการสอนแล้วก็ทำให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นได้จริงอันนี้เราก็เลยทำพอมาเจอตัวนี้ซึ่งเป็น tools เราก็แปลกใจมากนั่นแหละครับครับมีคำถามอื่นเพิ่มเติมเชิญได้นะครับAny more questions? เชิญนะ อยากทราบว่าทูอันเนี้ยที่ทำให้เบรนมันพัฒนาขึ้นมาได้เนี่ยนิวโรโค้ดตัวเนี้ยรีซอลแล้วทำให้เกิดคลื่นอัลฟาเวฟใช่หรือไม่ที่ทำให้สมองมันพัฒนาหรือว่ามันคงอยู่ได้ดีได้นานขึ้น She asked about was it create the alpha wave or not the alpha We are a lot beyond alpha wave. Alpha wave is only one of the frequencies inside our research. Alpha wave helps people, but it's not sufficient. It's just the basis. We built a lot more. What is a lot more that you mean? Like the binaural codes, the wave, we do entrainment. We do a lot. We are not just one frequency. Alpha wave is just a frequency range. Okay. We do waveform. The waveform, like for example, for dementia, we do cyclical waveform. We build your brain and more emotions. So we do a lot more things. We do, okay, technically, alpha is a frequency. What we do is frequency, phase, amplitude, angle, the waveform, many things. So you mean that the alpha is one subset of what we do. The neural code help to create synchronize or harmony or something that you chose at the first stage. Right? It's at the basis, yes, at the basis of our research. ค่ะสำหรับคลื่นอัลฟานะคะก็เป็นแค่คลื่นความถี่หนึ่งนะคะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยนูโรโคดเนี่ยในการที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับหรือว่าความจำเสื่อมหรืออะไรก็ตามนะคะเป็นการใช้คลื่นความถี่ที่เหมาะสมที่จะช่วยให้เราพัฒนาหรือเพิ่มศักยภาพเพื่อแก้ปัญหานั้นๆค่ะซึ่งจะแตกต่างเพราะว่าอัลฟาเป็นแค่เหมือนพื้นฐานนะคะเป็นระยะเริ่มผมสงสัยว่ามันช่วยให้คอนเนคชันในสมองมันเพิ่มขึ้นได้จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้มีใครสงสัยเหมือนผมหรือเปล่าเนาะมันช่วยได้จริงหรือเปล่าแล้วมันจะพิสูจน์ได้ยังไง So he's curious about is neural code really working? Can you show us some more results? It's about the connection. Connection in the brain.
You say that the connection is very important Yes, the to neuron. the efficiency of the brain, right? Neural codes can help Yes. make the more connection, Yes. even in the adult, right? Yes. To repair the connections in adults. How can we know or how can we You can prove measure it? it. You can measure it using equipment. Oh, okay, fMRI, this is how we show you, right? It's around connection. okay. So, EEG device also to measure. Get equipment to measure. เขาบอกว่าเขามีเครื่องมือที่จะวัดคอนเนคชันนี้ แล้วเขาก็สามารถที่จะใช้เนื้อโค้ดเพื่อที่จะเพิ่มคอนเนคชันนี้ ผมถามว่าแม้กระทั่งในคนที่แบบเราเป็นผู้สูงอายุแล้วทำได้หรือเปล่า ผมว่าทำได้จริงแล้วก็เกิดขึ้นมาจริงนะครับ Thank you for the nice presentation, Mr. Tan. I think sound wave is one of the sensory engagement that when we stimulate the brain and have the registration and integration in the brain. And I have two questions. The first question is how long time or frequency of that you use the sound wave with the subject, and when how long that you change is how long time that the subject is changed. And the second question is what is the effective time that you use in including in the subject such as sleep problem or have the hypertension, hyperactivity. Understand. Two questions. First question is how long it takes to be effective. This is depending on individuals. We have cases I showed you just now, like a month after the children use for a month, his neurons connection becomes improved. We do not just show you what is inside the connection, we show the actual results. A person who cannot speak properly now can talk, can read books. We do have children's, in fact I have a lot of results, with academic results, exam results, they improve a lot. The specific reason is very difficult to pinpoint because the students' result depend on many factors. One of them, of course, is improvement of the brain. Sometimes it can be the family problem, also can affect the parents. So there are many reasons. But how long it takes will depend on individuals. But on average, like for example, our sleep, we have a product we call Domio that help people to sleep the sound wave. It takes typically 2 weeks to a month to see the results. That's our typical results. Yeah. Okay, thank you. And what another จะขอแปลประเดี๋ยวได้ไหมครับ ค่ะ เชิญนะ ค่ะก็คำถามนะคะก็ถามว่าใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะคะกว่าที่จะเห็นผลแล้วพอมีผลเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะอันนี้มิสเตอร์ตัมก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับรายบุคคลนะคะแล้วก็มีปัจจัยหลากหลายมากทั้งในด้านครอบครัวนะคะทางกรรมพันธุ์แล้วก็หลายๆอย่างค่ะ โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวนิดนึงนะเดี๋ยวผมถามเพิ่มเติมนิดนึงคือ but you say that it's about in individual effect environment something but we can show the difference from the physical test right so we can show the chain of connection by physical What's inside your brain? yeah at that time right no need for the long time We typically about 2 weeks to a month. okay That's the typically about 2 weeks 2 weeks to a month. 2 weeks to a month สองคือพอเมื่อกี้ปั๊บบอกว่ารายบุคคลเนี่ยผมพูดถึงรายบุคคลนะผมเข้าใจว่าเขาหมายถึงผลลัพธ์สุดท้ายว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นคนแบบอ่านช้าจะอ่านปกติอะไรเงี้ยคือผลลัพธ์สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับหลากหลายแต่ที่ผมเน้นย้ำก็คือว่าผมถามว่าแล้วผลลัพธ์ในทางฟิสิกส์ทางฟิสิกส์เนี่ยคือเรื่องที่เขาพูดมาเนี่ยมันสามารถที่จะตรวจทางฟิสิกส์ได้ว่าไอ้คอนเนคชันเนี่ยมันเปลี่ยนได้จริงหรือเปล่าว่าทำปุ๊บมันต้องเปลี่ยนสิเนาะถ้ามันเป็นจริงเขาบอกว่าเขายืนยันว่าเป็นเช่นนั้นนะครับก็คือว่าทำปั๊บภายใน2 สัปดาห์ถึง1 เดือนไอ้คอนเนคชันมันเปลี่ยนได้จริงๆเชิญต่อครับ She has a second question. Yeah. Okay,
I use another behavior test for changing, such as the sleep problem. I will measure the duration of time to sleep or the latency to sleep. The parameter, we have 3 parameters to measure the sleep quality, because the sleep quality. One is the amount of time they get into sleep. So typically a person takes about 15 to 20 minutes to get into sleep for many of us. If you get into that sleep, then it's normal. Some people get a long time to get into sleep. Second is the quality, the depth of sleep, because the depth, not the duration. Some people can sleep for 8 hours or 10 hours, morning still don't want to wake up. Still don't want to struggle to wake up because your brain never have a good rest. So you can sleep very long, but your brain have not rest. So what we want is the depth of sleep required. People who can, some people wake up in the middle of the night, and some people have a lot of dreams. Dream is the best solution for us. We have the best solution for dreams. I have a lot of customers with a lot of dream problems. So they keep dreaming at night. So they wake up very tired. They're more tired their brain. The dream is something we create in our brain. Right? So we help them to resolve those issues. The REM, we call it, rapid eye movement during the dream stage. So we try to cut short that part of the thing and get into better sleeps. And then the third quality of sleep measurement is how they wake up from the sleep. The next day they wake up, do they feel fresh or they feel very tired? They still feel very tired. So this one the subject will have to tell us from their personal experience. Yes. เขา ค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะมิสเตอร์ตังก็พูดถึงคุณภาพของการหลับนะคะนอกจากเราจะวัดที่ระยะเวลาการนอนแล้วจริงๆแล้วเราโฟกัสที่คุณภาพของการหลับมากกว่านะคะเช่นเวลาที่เราตื่นมาเนี่ยเรารู้สึกสดชื่นหรือว่ารู้สึกเหนื่อยหรือว่าเราตื่นระหว่างตอนกลางคืนหรือเปล่าหรือว่าเราฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ผมอยากเสริมให้กับท่านผู้เข้าร่วมงานเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดนะคือการนอนเนี่ยเป็นศาสตร์ที่แบบเราไม่ใส่ใจเราไม่ค่อยเห็นเราไม่ค่อยรู้เรื่องเรียนต่อกันเลยมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Too Fast to Think นะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาอุทิศให้เป็นบทใหญ่ๆบทหนึ่งเรื่องของว่าการนอนนะครับเรื่องการนอน2แฟกเตอร์นี้คือ2แฟกเตอร์มีอีก1แฟกเตอร์ที่พวกเราจะไม่รู้คือเวลาในการนอนเวลาในการนอนไม่ใช่ duration นะแต่the time ไม่ใช่ระยะเวลานะแต่the time นะฮะเราไม่ควรนอนแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนหรือตี 1ต่อให้เรานอนไปถึง8 โมงเช้าหรือเที่ยงมันไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อสมองเราเลยนี่ผมพูดถึงสมองนะพูดถึงสมองนะส่วนประโยชน์อย่างอื่นนี่ไม่ได้พูดร่างกายอะไรไม่ได้เกี่ยวนะวันนี้คุยเรื่องสมองถ้านอนผิดเวลานะไม่ได้ช่วยให้สมองดีขึ้นเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งในหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของการนอนหนักเลยเพราะฉะนั้นพอบอกว่าซาวด์เวฟจะช่วยในเรื่องของการนอนได้นี่น่าสนใจมากสำหรับตัวนี้ครับเชิญจะมีที่ช่วยแปลให้ So Dr. Ria just said, mentioned about sleeping that he used to translate. The name of the book is Too Fast to Think. It mentioned that aside from the quality of sleeping is also the time that we go to sleep. It also matters and affects us in many ways. ครับเชิญถามได้ใครมีคำถามที่อยากจะให้อยากจะคุยเชิญครับยกมือก็ได้ครับเดี๋ยวช่วย Anyone has more questions? So I would like to inform you that more questions and anything that you're still confused or curious, you will find out in the workshop this afternoon. So you can ask more questions and also experience it by yourself. So about your research, which one or which topic that you appreciate and you think is very useful for our I think 2 parts. students? Yeah, 2 parts. For students, the field very important. One is concentration. Today, a lot of children are hyperactive. Later, I will show you in the workshop. We have very clear measurement tools. So at the so in the workshop, you can show the concentration Yes. by the sound We'll wave. show you not sound wave.
we have another technology that can measure your concentration level. And if you're hyperactive, you're not, even adults, some adults cannot concentrate. They cannot see the colors. I'll show you that very exciting part of our technology. All right. Just now because of time, I don't have time to show you, but we produce a lot of chroma charts that can measure your concentration level. So everyone here can yes. go to the workshop. Yeah, right. You're going to do it here. Go to the workshop here. After break, yes. After break, go to the workshop and can test by themselves, right? Yes. This is a very useful tool that we use to treat what we call hyperactive children who cannot focus, because this is a key part of their problem. If they cannot focus, they cannot study. Everyone have a problem about concentration. I'm sure in the world, in the over information. Today, please. ค่ะสำหรับจุดประสงค์หลักของการทำเวิร์กช็อปนะคะก็เราจะแสดงให้เห็นว่าเราจะสามารถเพิ่มความจดจ่อกับสิ่งที่ทำเพราะบางคนก็จะรู้สึกว่าไฮเปอร์ก็คือสมองตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะเราก็จะได้เห็นผลในเวิร์กช็อปนี้หลังจากเบรกค่ะทั้งสองท่านมากเลยนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบกลับกันนะคะลำดับถัดไปเดี๋ยวเราจะพักเบรกนะคะสัก30 นาทีค่ะเรามีขนมนะคะแล้วก็กาแฟ coffee break อยู่ด้านหน้านะคะเสร็จแล้วแต่ว่าก่อนอื่นนะคะ we would like to give you a present of appreciation from Dr. Wuria to say thank you to you แต่ว่าเรามีของที่เราอยากจะมอบให้Mr. Chang ก่อนค่ะ That means number one, your habit, sleeping habit. If you don't sleep well, your brain has no time to recover. Our neuron connection, our body, every part of the body, it recovers itself. If you're sick today, you have flu, if you don't do anything, also you will recover. It probably take a longer time. Medicine helps you to shorten the recovery period, but your body recovers itself. So our body, every day we are going through the neuron connection recovery. If you don't have good sleep, people who have very short sleep, they tend to destroy their neuron connections. People with high stress, every day under high stress, they blame your boss. Give you a lot of stress, then your neuron connection will break more. Right? Because every stress creates, it's like a rubber band. You keep pulling, you'll break. Right? So that is the problem. Of course, we have a very specific case, right? Like serious neuron connection problems. I work with one neuron surgeon in Singapore. So this is a surgery operation doctor. So he operates on brain. So recently he has a case, a kid who went to an accident, whose brain was smashed, actually quite badly damaged. So what his job as a doctor, he stitched back the brain. So he recovered most of the functions, the physical matter. But one of the things he cannot recover is the memory system. So he said no matter how, this boy now forget things very fast. Right? So the only way that means his neuron connections are broken up. So there is no chemical, no medicine that can help them. So the only way is we try sound wave now. So it's a visual method. So you take this as a physiotherapy. Like if you injured your muscle, you go back and do exercise. So the doctor will teach you how to walk. Right? People who have problems. So same method. So we're using that with doctors to try. So if we don't use the sound wave, so like to help for deep sleep, can we take the melatonin? Melatonin helps you to sleep, but it can create a lot of side effects. It can create dependency effects also. Right? Of course, it's effective. It's the one of the things that the only thing doctor can give you. Right? But I have a lot of customers who have gone through this and they cannot solve that problem. Even they take the melatonin, they cannot sleep. Right? So it depends on dependency. Your body needs that medicine to sleep. Right? But we don't want. I prefer the natural treatment method. Our body are born with recovery systems. So how do we help this system to recover? So it's alternative treatment to medicine. อย่างสมมติที่เคยทำตัว neural code กับประเทศต่างๆครับถ้าเกิดจะปรับมาใช้ในประเทศไทยครับแต่ว่าปัญหาคือเด็กไทยก็ไม่ได้เขาเรียนจากการท่องจำครับแต่ neural code บอกว่าให้หา creativity ออกไปอย่างเงี้ย
อันนี้ที่หนึ่งนะครับก็อยากรู้ว่าต่างประเทศเขาใช้วิธีศึกษาแบบไหนกันอยู่นะครับมันถึงได้ตอบสนองกับตัว neural code เนี่ยได้ดีหนึ่งนะให้สองคือไอ้ตัวการทำเวฟซาวน์เนี่ยครับที่บอกว่ามันจะอยู่กับเด็กหรือว่าอยู่กับคนได้นานแค่ไหนอะแบบว่าเขาจะใช้ได้ไปอีกเราต้องเข้าคอร์สทุกครั้งเดือนละครั้งหรือยังไงหรือว่าแบบว่าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้ครับนี่ประมาณนี้ครับ And the second question is that how do we train the sound wave? How long do we have to take it? How often do we need to do it? Or we have to do it again and again over the time? Or how is it? First question, I think, is the Ministry of Education of Thailand's job. เรื่องของกระทรวงศึกษา I'm ธิ not การ the แล้วค่ะ capacity to do it. I try, but I can't do it. Yeah. So in Singapore, we have the same problem. I mean, not just Thailand, anywhere in the world. I mean, our generation, we learn to memorize things, we produce exams, and then we try to see which one come out, which one don't come out exam, and then we score the exam. Right? We do very well. We are very good at that. Singaporean students are trained to score exams, but that is not good enough. So many years ago, our MOE realized this is not a good education system because people remember and then they forget. Whatever you remember, now I think many of us, including myself, you go back and take O-level, probably will fail. Right? Even O-level you'll fail because I don't think you can remember for so long. That's how our brain system works. Human system is not forever or memory. So this is a broad system, education system, how we can improve it. Alright. Then the other question, second question. How long do we have to attend the work? We created a tool, actually a earpiece with the sound wave inside. So typically we recommend students to do it twice a day. Listen to it twice a day. And then for depending on the type of students, some may have problem challenges in study. So typically they will see result in 2 weeks to 1 month. And then once they see the result, they either use it or they don't use it anymore. But some people would like to use it forever. It's an exercise. You can tell me, is it good enough if I run for 2 years and then I don't run? It's okay. But you can continue to run forever until you die the last day, right? Exercise is always good for our body. So exercise for the brain is always good because your brain is changing every day. I have this question. Somebody asked me, after we use this, is it forever good? I said, it's forever good, but your brain will change again. That today I go to exercise gym, I'm very strong, very good. Does it mean forever? No. Your body will change. Your brain will change. Every day is changing. So you can use it continuously. ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะสำหรับเด็กที่มีปัญหาเนี่ยอาจจะ2 สัปดาห์ถึง1 เดือนนะคะจนกว่าจะเห็นผลทีนี้เนี่ยการใช้sound wave เนี่ยค่ะมันเหมือนกับการออกกำลังกายนะคะก็คือถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันก็ดีเพราะว่สมองมนุษย์เรานะคะมันจำได้ไม่นานนะคะความทรงจำมันอยู่กับเราได้ไม่นานยังไงเราก็ต้องลืมมันเหมือนกับการออกกำลังกายค่ะวันนี้เรารู้สึกว่าเราฟิตเราอาจจะไม่ออกก็ได้หรือว่าเราจะออกกำลังกายเรื่อยๆเพื่อให้มันคงที่อย่างนั้นก็ได้นะคะสำหรับ Neuro Sound Wave นี่เขาจะมีเครื่องมือให้นะคะก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์แล้วก็บุคคลที่ได้รับการเทรนตรงนี้ด้วยว่ารีเซลของมันคือผลลัพธ์ของมันของการที่เข้าคอร์สนี้แล้วเราจะวัดได้อย่างไรนอกจากไอ้ตัวทางฟิสิกอลแล้วเราจะวัดได้อย่างไรว่าการพัฒนามันออกมาเป็น creativity ของเด็กนั้นแล้วหรือว่าเป็นผลทางสุดท้ายของที่แบบออกมาแล้ว What we do in our program, we basically change your mindset. We shift your mindset. But we cannot measure today. We don't have any scientific equipment or instrument to measure. Even IQ, yeah, there are some MENSA measurements, but it's not very accurate in a sense. So creativity has been measured from the results, from not by creativity itself, but from the result that the person produced. Right? The children in the school, if they are more creative, probably they start to think of problem solving. We do give them like creative learning program. We can give them a problem-based learning, see if they can solve the problem. Right? I tried it once many years ago. I started Temasek Poly. I was the first batch of lecturers. I was the first director there in this polytechnic. We started. When I challenged the students, a lot of them cannot do it. That was like how many years ago? 20 years ago. Right? 1992, I started Temasek Poly. I joined Temasek Poly. 1992. That was like 20 over years ago. So our education system was very old system at that point. So when I was teaching electronic circuits, and I changed the whole circuit design, a lot of people cannot do it. They simply cannot do it. So I said, we start with a problem and we solve the problem. So you start to derive the problem. So it takes a long time to change that. Right? But we can basically open up their mind. That's all. That's how we can do. We let them see things in different perspectives. Slowly they start to get into it.
ค่ะก็ส่วนใหญ่นะคะก็คือว่าจะเป็นการดูที่ความคิดนะคะเป็นเรื่องของ mindset มากกว่า ปัจจุบันนี้ยังไม่มีเรื่องใดที่สามารถวัดความคิดสร้างสรรค์ได้นะคะอย่างที่มิสเตอร์ตังเคยทำมาก็คือการเรียนแบบ problem based learning ก็คือการตั้งปัญหานะคะแล้วก็ให้เด็กแก้ไขปัญหาสรุปว่าก็ยังไม่ค่อยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้สักเท่าไหร่นะคะในเรื่องการใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเช่นแค่การเปลี่ยนดีไซน์หรือว่าการสลับตำแหน่งหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยพอเปลี่ยนไปจากเดิมแค่นิดเดียวก็ทำไม่ได้แล้วนะคะพอผมรับรู้เรื่องนี้มาครับเนี่ยตัวผมเองทำแบบวัดความคิดสร้างสรรค์น่าจะเป็นอันแรกและอันเดียวของประเทศไทยที่ผมวิจัยมา5 ปีแล้วไอ้แบบวัดความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสามารถจะวัดได้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้เข้ามาเนี่ยก่อนหน้าที่จะไปทำการทรีตผมจะวัดความคิดสร้างสรรค์หลังจากทรีตแล้วผมจะวัดความคิดสร้างสรรค์น้องแล้วหลังจากนั้นก็จะพับปิชให้กับพวกเรารู้ทีตอนนี้ยังไม่ได้ทำนั่นก็คือเหตุหนึ่งที่ได้เชิญแต่ที่เพราะความคิดสร้างสรรค์มันวัดได้ครับเหมือน IQ อ่ะ IQ เราก็วัดได้ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่สามารถจะเชื่อมันได้ 100%ความคิดสร้างสรรค์ก็วัดได้แต่เราจะเชื่อมันได้ 100% หรือเปล่าแต่ว่าวัดได้แต่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาวัดทางฟิสิกอลได้นะว่ามันมีการ connect the more connect ของนิวโรซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งนะรายละเอียดพวกนี้ก็เดี๋ยวคงจะมีในการฟิวเจอร์นะฮะในดีเซลลิ่งเนี่ยครับคิดว่าคุณจะมาทำเรื่องนี้น่าตื่นเต้นมาก mentioned that he's been doing the research about creativity in Thailand for more than 5 years, and we actually developed the tools to measure creativity. I think it's the only one and only tools in Thailand available right now. ที่ผมครีเอทเรื่องของการวัดความคิดสร้างสรรค์เนี่ยผมก็เอางานวิจัยของโปรเฟสเซอร์ตันอุ่นเซ็งซึ่งเป็น number 1 ของสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์พัฒนาเรื่องพวกนี้ไปไกลมากๆครับไกลมากกว่าคนคิดเรื่องความคิดสร้างสรรค์ซึ่งเป็นคนอเมริกันด้วยซ้ำครับที่คุณตันเซ็งมาเมืองไทยผมก็เจอนั่นก็คือที่มาเนี่ยแล้วที่เราทำให้เราอยากจะเจอที่สุด Based on the research from creativity-based learning or CBL that Dr. Ria have been research on, the roots is actually come from problem-based learning, like from Dr. Tan Woon Seng. He's working for National Institute of Education in Singapore, and we found out that Singaporean people actually study more on creativity more than American people. ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นวัตกรรมพัฒนาสมองนะคะเป็น neurocode ใช่ไหมคะที่น่าสนใจทีเดียวนะคะถ้าผู้ใดสนใจสามารถถามเพิ่มเติมได้เราอยู่ในฟอร์มที่เราแจกไปให้นะคะมีนามบัตรด้วยนะคะเรามีตอนนี้นะคะเราเริ่มก่อตั้ง neurocode Thailand แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าเราไม่มีทีมงานคนไทยอธิบายนะคะเรามีภาษาไทยทุกอย่างนะคะถ้าเกิดใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สำหรับวันนี้นะคะหมดครบทุกเซสชันแล้วนะคะก็ขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านมากๆนะคะรวมถึงแขกเวทีทุกท่านด้วยค่ะที่มาร่วมงานสัมมนานี้นะคะในหัวข้อ Innovative Neurotech นะคะดิฉันวรัญญา กิจวัฒนะค่ะเป็นตัวแทนของทีมงานทั้งหมดนะคะบอกว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะดูแล้วเนี่ยโดยหลักการนะมันก็ช่วยในเรื่องของทั้งอย่างที่เป็นกิจกรรมนะคะที่แบบเป็นภาพแล้วให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้แบบมองว่าในหลักการของมันเนี่ยการที่เด็กดูมีสมาธิในการดูเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของส่งเสริมในเรื่องของ attention เรื่องของในเรื่องของการที่จะจดจำภาพในเรื่องของ working memory อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างในเรื่องของที่เป็นซาวด์เวฟเนาะมันก็คือพวกเนี้ยค่ะในเรื่องของซาวด์หรือเสียงต่างๆพวกนี้มันเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของ sensory integration เนาะโดยทั่วไปเนี่ยคนเราเนี่ยก็จะเรียนรู้ในเรื่องของ
เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง7อยู่แล้ว อย่างให้ทางตาดูหูฟังลิ้นชิมรสหรือว่าการเคลื่อนไหวการทรงตัวต่างๆพวกนี้มันเป็นเซนซอรี่ที่มันเข้ามาพอมันเข้ามาเป็นเซนซอรี่อินพุตเนาะแล้วมันก็เป็นสิ่งเราเข้ามาแล้วมันก็จะต้องไปส่งไปที่สมองเพื่อที่จะสมองก็จะแปลความอินทิเกรตต่างๆแล้วตอบสนองมาเป็นresponse ที่ถูกต้องเหมาะสมฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันก็เป็นเหมือนtrue เป็นเหมือนสื่อหนึ่งอย่างนี้นะคะที่จะช่วยส่งเสริมเพราะว่าพวกเซนซอรี่ต่างๆอย่างเด็กทั่วไปเวลาที่เด็กเล่นอย่างนี้ค่ะเล่นกิจกรรมบางอย่างเช่นเขาเดินทรงตัวหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆที่ชิมรสอะไรต่างๆพวกนี้มันก็เป็นเรื่องของการส่งเสริม sensory integration ทำให้เด็กเขาเกิดการเรียนรู้เพราะมันต้องคิดแล้วก็ตอบสนองออกมาคิดว่ามันก็ช่วยทำให้ได้เกิดการเรียนรู้นับจดจำกิจกรรมเนี่ยในเรื่องของที่มันเป็นภาพเนาะมันก็คือถ้ามองว่าในพอดีเราก็ทำงานกับเรื่องเด็กอะไรอย่างเงี้ยพวกภาพอย่างเงี้ยมันก็จะ attractive มันคือเป็นเรื่องของสายตาที่มองเห็นแล้วมันก็จะแบบตื่นเต้นแบบแล้วก็ภาพบางอย่างเนี่ยที่เราดูเนี่ยมันสามารถมันไม่ใช่ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยกับมันไม่ใช่แบบสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดแล้วมันก็จะจินตนาการต่อเนี่ยฝึกในเรื่องของคิดต่อว่ามันจะเป็นยังไงฝึกการสังเกตอะไรเงี้ยค่ะก็มองว่าจะช่วยในเรื่องของ creativity อะไรเงี้ยค่ะสำหรับตัวการอบรมของ Neuro Coach วันนี้ก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นสิ่งใหม่นะฮะแล้วก็คิดว่ามันจับต้องได้ตรงที่มันเพิ่มตัวระบบสื่อประสาท Neuro Science อย่างเงี้ยครับเพราะว่าศึกษามาอยู่แล้วคราวนี้พอมีการสัมมนาที่เข้ามาเนี่ยมันก็ช่วยตอบโจทย์ให้มันมีวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยให้เราแบบได้เข้าใจมันมากขึ้นสำหรับตัวสัมมนาครั้งนี้นี่ช่วยให้อะไรได้บ้างก็คือช่วยให้กลับไปคิดว่าสำหรับเด็กๆของประเทศไทยของบ้านเราครับควรจะต้องใช้วิธีนี้ในโรงเรียนด้วยไหมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คิดตอนระหว่างที่สัมมนาไปเรื่อยว่ามันน่าจะต้องใช้กับเด็กเราบ้างเขาเรียกว่าเหมือนกับเราได้ดีท็อกซ์หรือว่าเอาของเสียออกจากสมองออกไปอย่างเงี้ยครับซึ่งตัว Neuro Coach วันนี้เนี่ยเขาก็ช่วยตอบในเรื่องของการที่ระบบประสาทช่วยให้งานสร้างสรรค์เกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้ผมสนใจอยู่ครับถ้าทุกโรงเรียนจัดกิจกรรมแบบนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะช่วยให้เด็กของเรามีความสามารถมีเขาเรียกว่าสมาธิอย่างที่ตัว Neuro Coach เขาต้องการสื่อสารคือเขาจะโฟกัสกับการเรียนได้ดีขึ้นผมคิดว่าน่าจะเรียนได้ดีขึ้นนะครับในตอนแรกนั้นยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับว่า Neuro Coach เนี่ยจะช่วยพัฒนาได้หรือเปล่าแต่ว่าในงานสัมมนาครั้งนี้นะครับมีเวิร์กช็อปแล้วจากการที่เราได้ลองอยู่ในนั้นจริงๆเนี่ยคิดว่าเป็นประโยชน์มากต่อนักเรียนแล้วสามารถทำได้จริงรู้สึกได้จริงครับเป็นเวิร์กช็อปทุกเวิร์กช็อปเลยครับที่เราได้อยู่ในสภาพนั้นจริงๆถ้าเหมือนเราเป็นนักเรียนที่อยู่ในนั้นจริงๆครับเราจะรู้ว่าในตรงนี้ได้ผลจริงๆพอดีพี่เองก็เป็นคนที่สนใจในเรื่องของการเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้แล้วก็กระบวนการทางสมองนะคะแล้วก็คิดว่าจากที่ฟังมาทั้งหมดนะคะก็คิดว่ามันมีกลไกมีกระบวนการหลายอย่างนะที่มันช่วยในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพสมองได้จริงนะคะเพราะว่าอย่างกับซาวตัวที่พี่ฟังแล้วเรารู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วเราก็เหมือนว่าถ้าเราเคยฝึกสมาธิมาด้วยเราจะรู้สึกว่าเราจับอารมณ์เราได้บางครั้งด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดคนสนใจเนี่ยเข้ามาศึกษาเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้เด็กเป็นสมาธิสั้นก็เยอะซึ่งเป็นปัญหาของครอบครัวอย่างมากเลยแล้วก็ไม่รู้จะหาทางออกทางไหนตอนนี้ที่ประเทศไทยทำอยู่ก็คือปรึกษาจิตแพทย์ใช่ไหมคะแต่ว่าแล้วเครื่องมืออะไรล่ะคะที่จะทำให้เกิดการพัฒนาในกลไกหรือว่าสารเคมีหรืออะไรภายในสมองซึ่งตัวเนี้ยน่าจะต้องช่วยได้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็คนที่เป็นโรคอื่นๆโดยเฉพาะโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะที่จะต้องใช้การรักษาหรือบำบัดในเชิงลึกเลยอย่างพื้นๆเลยคือคนที่นอนไม่หลับตัวเนี้ยเคยคุยกับเพื่อนที่นอนไม่หลับเขาทรมานมากเลยทั้งที่พยายามแล้วนะคะถ้าตัวเนี้ยคลื่นตัวเนี้ยเข้าไปทำงานในระบบกลไกของสมองแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยนะคะพี่ก็คิดว่าจะต้องช่วยบำบัดอาการเหล่านี้แล้วก็ทำให้สมองเนี่ยพัฒนาอย่าง
อย่างสูงสุดเท่าที่จะเป็นได้และที่สำคัญก็คือว่าเขาให้ไอ้คลื่นอัลฟาตัวเนี้ยมันยิ่งกว่าอีกนะคะเพราะเราก็เคยคิดว่าแค่เกิดคลื่นอัลฟาแล้วเนี่ยสมองก็ทำงานเต็มที่แล้วแต่วันนี้ก็ได้ค้นพบอีกว่ามหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นก็คือเหนือเกินกว่าคำว่าคลื่นอัลฟาขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่อยากจะต้องติดตามต่อไปแล้วก็สนใจอย่างน้อยเอามาพัฒนาตัวเองแล้วก็ลำดับต่อไปถึงจะบอกได้ว่าเมื่อเกิดขึ้นกับเราแล้วเนี่ยต่อไปจะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องขอเวลาค่ะมันก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะพัฒนาได้ในระดับหนึ่งเลยอะค่ะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราพึ่งแต่ EPMED อย่างเดียวอะมันก็คงไม่ได้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเด็กที่เราไปทำการรักษาหรือว่าไปทำการทดลองด้วยอะค่ะใช่ค่ะคือมันต้องอยู่กับเหมือนในความคิดของหนูนะคะก็คือเหมือนกับประมาณว่าเราต้องดูด้วยว่าแบบคนนั้นเนี่ยรูทีนประจำวันเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็แบบเขารับได้มากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะคะหนูอยากรู้ว่าเหมือนกับว่ามันจะเข้าไปกระตุ้นสมองส่วนไหนหรือว่าไปพัฒนาตรงไหนให้มันแบบทำให้เขาดีขึ้นเหมือนกับประมาณว่าการเปลี่ยนแปลงของสมองณขณะที่เราทำการทดลองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงเพราะอะไรมาทำให้มันถึงดีขึ้นนั่นแหละค่ะจุดแรกที่ตัดสินใจมาเนี่ยนะคะก็คือสนใจอยู่2จุดก็คือพัฒนาสมองลูกแล้วก็พัฒนาสมองของเราด้วยเพราะว่าเรามีลูกช้าเราอายุมากกว่าลูกเยอะอะแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะเลี้ยงลูกไปอีกนานเนี่ยเราควรจะพัฒนาสมองเราให้มันทันเขาอะค่ะแล้วก็พอมาเนี่ยก็รู้สึกว่าสนใจมีส่วนที่จุดที่น่าสนใจหลายจุดมากเลยแล้วก็คิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้ได้อย่างเช่นการออกกำลังนิ้วพัฒนาสมองซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆเคยได้ยินมาบ้างแล้วก็มีฝึกบ้างเหมือนกันที่บ้านแต่ก็แบบนานๆนึกได้ก็ทำทีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเนี้ยเห็นมีหลายท่าแล้วก็รู้สึกว่ามันควรทำแล้วล่ะมันควรทำต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของการเน้นดูเรื่องสีที่ว่าเน้นเรื่องของการโฟกัสน่ะมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าสนใจจริงๆเลยแล้วก็คิดว่าอาจจะต้องไปหาความรู้เพิ่มหรืออะไรเพื่อที่จะเอามามีความเพราะว่าช่วงเนี้ยลูกกำลังโตแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ค่ะคือเราเติบโตมาในยุคการศึกษาที่สอนให้จำซึ่งพอเราโตมาแล้วณตอนนี้อะไรมันก็เปลี่ยนไปเนาะเราก็รู้เลยว่าการที่ถูกสอนให้จำมาเนี่ยมันไม่ช่วยอะไรละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางการสอนที่เน้นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือพัฒนาสมองเนี่ยนะตอนนี้มันสำคัญจริงๆเราคิดว่ามันดีมากถ้าเกิดเอาไปสอนในโรงเรียนคืออันดับแรกคือต้องตอบก่อนว่าเป็นความรู้ใหม่ของตัวเองทีนี้ประเด็นคือว่าคำถามที่ว่ามันสามารถที่จะพัฒนาสมองได้ไหมคิดว่าน่าจะได้กับตัวเครื่องมือตัวนี้Neuro Code เพราะว่าถ้ารู้จักทฤษฎีที่ดร.ทั้งได้เสนอก็คือว่าจากเด็กๆมีเส้นสมองเล็กๆน้อยๆก็เริ่มที่จะขยายขึ้นพอเวลาอายุมากขึ้นเส้นสมองก็จะหายไปประมาณ 50% ทีนี้พอมีตัวนี้คิดว่าน่าจะได้มาส่งเสริมผลักดันเพื่อที่ความจำของคนเราให้มีเส้นสมองที่มีอยู่คงเดิมทีนี้คำถามว่าสามารถไปผลักดันให้กับโรงเรียนหรือไปใช้กับคนทั่วไปไหมอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับบริบทแต่ละพื้นที่แล้วก็ของแต่ละคนด้วยว่าสามารถที่จะใช้ได้ไหมก็คือว่าต้องดูต่อไปฮะว่าสามารถใช้ไปได้ไหมก็ต้องลองไปใช้ดูว่าสามารถใช้ได้แค่ไหนแล้วก็มาพิสูจน์กันว่าสามารถใช้ได้ไหมและตัวนี้คือตัวสำคัญครับ ก็สำหรับหลังจากที่ได้ร่วมการอบรมครั้งนี้นะคะรวมทั้งเวิร์กช็อปด้วยก็พบว่า Neuro Code เนี่ยสามารถช่วยทำให้เรารีแลกซ์ได้จริงๆนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าเราจะมีความเครียดนะคะความเครียดสะสมหรือว่าความกดดันจากที่ทำงานนะคะเพียงแค่ฟังนะคะsound wave เนี่ยขึ้นความถี่เสียงเนี่ยที่ถูกคัดเลือกโดยเฉพาะมาเพื่อช่วยให้สมองของเราเนี่ยได้ผ่อนคลายนะคะก็ช่วยให้เรารีแลกซ์ได้จริงๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะในเรื่องของคลื่นเสียงเนี่ยนะคะจะทำให้
เพิ่มความจำของเรานะคะช่วยให้เราเนี่ยมีความจำยาวนานยิ่งขึ้นสำหรับผู้สูงอายุนะคะแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการจดจำสำหรับเด็กที่กำลังเรียนรู้ในสิ่งต่างๆค่ะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมายเลยนะคะที่เกี่ยวกับการทำงานของสมองนะคะแล้วก็เรื่องมุมมองของเรานะคะเรื่องความคิดของเราซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่แสดงออกมาเนี่ยล้วนเป็นผลมาจากสมองทั้งสิ้นนะคะซึ่งก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆถ้าเราสามารถเพิ่มศักยภาพตรงนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังแล้วก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำได้มากยิ่งขึ้นค่ะ Okay so from your expectation and what really happened in this workshop in this session today are you satisfied with it from the reaction of the audience what do you think about it I think it's great today because it really is beyond my expectations. I see a lot of very good response and I see the result, in fact even the right brain that I normally don't get such response from the audience. So I think this is a very good audience, probably because many of them are in the education industry already. So they're very familiar with what we are talking about. Of course the neuro part is something new to them and I'm very happy with actually their response and the results today. So are there any differences between a Thai audience and other countries' people? What are the differences of the audience? What do you think? Generally, I think in this group's audience, a lot of them very creative. I find that actually they are more creative as compared to other countries that I've been to. The other thing is probably they are less stressful than other people. Probably Thailand is a happy country. People are more happy, so they don't have so much problem with stress. Yeah, but the other general problems everyone is facing in the world, like education, learning ability, learning disability, these are issues that we are trying to resolve, and I think it's across the board. So from the result that you get from your research and what you've been doing, what do you think is the most important problems that you aim to resolve? Two problems. First is sleep. Sleep is the biggest problem I think the world is facing, from children all the way up to adults, up to elderly people. Because if you don't sleep well, our memory system will have problems. So the people start to lose their memory. Second thing is their brain, their learning ability. So learning ability also is a very important part, because if children, if their brain is not learning well, then they cannot study well. They'll study very, very hard, very difficult for them to study. So we hope to improve their learning ability so that they can study in a better way, in an easier way. So from your perspective, do you think neurocode can use for the children in early years up to adult, right? Yes. So would you recommend it to the school to use it as a daily basis? May not be daily basis, but it'll be a very good supplementary program, because what we focus on is to improve the learning ability, the brain itself. Then the school teach the knowledge, the children will be easier to absorb and they can retain the knowledge for a longer time. So I think this is very useful for schools. So are there any solution from your seminar? I heard you talk a lot about mindset. I wonder, apart from the neurocode, do you think there is any other way that can help changing people's mindset? Oh, there are many ways we can change people's mindsets. But we use something that is more scientific or more interesting. So we really challenge your brain. We use a lot of psychology stuff here. We use color charts. So they see things that probably they have not seen before. So that will be something that will open up their mind. And hopefully through this program, they start to open up and start to think things from different perspectives. Thank you. Thank you.